בעז השם מסכת בבא קמא דף לד, מיר שטייען דף לג עמוד ב', תנא רב תחליפא בר מערבא, דאס איז בערך צען צוועלף שורות פון אויבן, לאמיר זיך דערמאנען די קומענדיגע סוגיות גייען רעדן פון די מחלוקת רבי עקיבא מיט רבי ישמעאל לגבי דאס וואס א תם צאלט מגופו, איז דא א מחלוקת רבי עקיבא מיט רבי ישמעאל אז רבי עקיבא האלט הוחלט השור, הוחלט השור מיינט אז די. דער שור וואס האט מזיק געווען דעם מזיק ווערט פון זיך אליינס תיכף נאכן נגיחה צו די ניזק, ס'געהערט צו דעם ניזק, ס'איז זיינע. רבי ישמעאל האט געלערנט, דער מענטש ווערט משועבד צו צאלן, און דער שור איז משועבד אז אויב ער האט נישט פון וואו צו צאלן נעמט מען עס פון דעם שור, אבער ער וויל קען ער אים געבן געלט, ס'רופט זיך אן יושם השור. אבער ס'איז נישט אז כאילו תיכף ביי די נגיחה ווערט דער שור דער ניזק'ס. דאס איז געווען א מחלוקת רבי ישמעאל מיט רבי עקיבא. לאמיר לערנען די הייליגע גמרא. תני רב תחליפא בר מערבא, האט רב תחליפא אינטערעסאנט בר מערבא זאגט רש"י מיינט נישט אז א זון פון מערבא, נאר ס'מיינט אזוי ווי אין לשון קודש א בן ארץ ישראל, רב תחליפא פון ארץ ישראל האט געזאגט, קמיה דרב האט געברענגט א ברייתא, אז ער האט געזאגט פאר רבי אבהו שטייט אין ברייתא מכרו אינו מכור, אז אויב גלייך נאכדעם וואס האט געשטויסן, אויב די מזיק איז געגאנגען האט עס פארקויפט, ס'קען נישט ווערן פארקויפט. אויב איז דאס מקדיש הקדשו מוקדש ווערט עס יא מוקדש. זאגט די גמרא מכרו מאן, ווער ווער האט עס פארקויפט? אילימא מזיק, ער איז געגאנגען און האט פארקויפט זיין שור תיכף ומיד, איז אויב דו וועסט זאגן אז מכרו אינו מכור מסתמא מני רבי עקיבא, דאס שטימט זייער גוט מיט רבי עקיבא, אז תיכף געהערט עס שוין פאר די ניזק קענסט עס נישט פארקויפן ס'איז נישט דיינע, דאמר הוחלט השור. פראבלעם איז אבער מ'איז ממשיך די ברייתא והקדשו מוקדש, איז פארוואס קען עס דער מזיק מקדיש זיין? דאס איז פאסט ווי רבי ישמעאל, ער איז דאס מקדיש און ער צאלט מיט געלט די חצי נזק, איז דאס אן רבי ישמעאל די צווייטע האלבע דאמר יושם השור בבית דין. איז לאמיר פרובירן אנדערש זאגט די גמרא, אלא ניזק, מ'וועט זאגן אז די ניזק איז געגאנגען האט עס פארקויפט תיכף, איז מכרו אינו מכור דאס שטימט מיט רבי ישמעאל, מני רבי ישמעאל פארוואס? ווייל ס'איז נישט דיינע נאך, אויב מ'וועט עס דיר געבן וועט עס ווערן דיינע, הקדשו מוקדש, אתאן רבי עקיבא אז די ניזק קען עס יעצט מקדיש זיין. איז ממה נפשך מיינט די גמרא צו פרעגן, ס'איז א אריכות אבער די קשיא איז איינע, וואס ביסטו מחלק מכירה מיט הקדש, ענטפערט די גמרא, לעולם מזיק, מען רעדט דא אז די מזיק האט עס פארקויפט, די מזיק האט עס מקדיש געווען, און די נקודה איז אז דברי הכל מכרו אינו מכור. איז לויט רבי עקיבא איז זייער גוט, ווייל לויט רבי עקיבא קען ער שוין נישט פארקויפן פון די ערשטע סעקונדע ווייל ס'איז שוין געווארן דעם ניזק'ס, איי לויט רבי ישמעאל פארוואס קען ער נישט פארקויפן? ענטפערט די גמרא, אפילו רבי ישמעאל קען נישט פארקויפן דהא משעבדי ליה לניזק. דאס מיינט, מ'האט נישט געמיינט צו זאגן אז ס'איז נישט חל, ס'וועט גראדע חל זיין די מכירה, אבער מ'וועט עס קענען גיין צוריק נעמען, די ניזק וועט עס נעמען פון די לוקח. איז ווען מיר נוצן די ווערטער מכרו אינו מכור, לויט רבי עקיבא מיינט עס בכלל נישט פארקויפט, לויט רבי ישמעאל מיינט עס אז מ'קען עס גלייך גובה זיין פון די לוקח. יעצט הקדשו מוקדש, לויט רבי ישמעאל איז זייער גוט, אז אויב די מזיק איז דאס מקדיש קען ער עס מקדיש זיין, לויט רבי עקיבא לכאורה קען ער עס נישט מקדיש זיין ווייל ס'געהערט צו דעם ניזק, זאגט די גמרא הקדשו מוקדש אפילו רבי עקיבא ס'מיינט נישט אז ס'ווערט באמת מוקדש, ס'מיינט אז מ'קען עס נישט ארויסנעמען פון הקדש נאר אויב מ'גיט א דבר מועט, מ'גיט א פרוטה, פארוואס? משום דרבי אבהו דאמר רבי אבהו גזירה שמא יאמר הקדש יוצא בלא פדיון, דאס הייסט רבי אבהו האט עס געזאגט לגבי א אנדערע זאך, א מענטש וואס האט מקדיש געווען נכסיו און ס'איז משועבד צו א כתובה, ס'איז משועבד צו בעלי חובות, שטייט דארטן אז בעצם קענען זיי עס גובה זיין פון הקדש ווייל ס'איז שוין געווען משועבד צו זיי פאר ס'איז געווען פון הקדש, אבער וואס? ס'איז נישט גוט מען זאל ארויסנעמען פון הקדש א זאך און אהיים גיין מיט דעם און גארנישט געבן קיין געלט פאר הקדש, ווייל ס'קוקט אויס כאילו מ'קען פודה זיין פון הקדש אן גיבן געלט. איז וואס דארף מען געבן? א פרוטה'לע. מען דארף נישט געבן געלט, מען דארף געבן א דבר מועט, נאר אז פון אינדרויסן זאל נישט זיין קיין מראית עין'דיגע פראבלעם אז ס'גייט ארויס זאכן פון הקדש בלא פדיון. איז צוריק צו אונזער סוגיא, איז די גמרא בעצם האט געענטפערט אזוי, דו ביסט גערעכט בעיקר דדינא, אזוי ווי מיר האבן געלערנט פארדעם, אז ווען מ'וועט האלטן ווי רבי עקיבא, וואס האלט גלייך איז הוחלט השור לניזק, קען די מזיק שוין גארנישט טון און די ניזק קען אלעס טון. נאר דו האלטסט ווי רבי ישמעאל קען די מזיק אלעס טון די ניזק גארנישט. נאר אז דו האסט א ברייתא וואס זאגט מאכט א חילוק מכרו אינו מכור הקדשו מוקדש מ'וועט זאגן אז ס'רעדט זיך ביי די מזיק און מכרו אינו מכור מוז נישט מיינען אז ס'איז בכלל נישט פארקויפט ס'קען מיינען אז לו יצוייר לויט רבי ישמעאל ס'איז פארקויפט אבער משועבד איז דאך עס. מען קען עס ארויסנעמען פון יענעם. הקדשו מוקדש קען מיינען אינגאנצן מוקדש, און ס'קען מיינען אז בעצם נישט מוקדש נאר וואס מ'קען גיין און עס פודה, מען דארף צאלן געלט עפעס פאר הקדש ארויסצונעמען פון הקדש. הא? ס'גייט ווי ביידע. ס'גייט, ס'רעדט זיך דער מזיק, און ס'גייט ווי ביידע, אלעס שטימט ווי ביידע. נאר איין פרט וואס איז וויכטיג אויך פאר די המשך הסוגיא. אז אביסעלע משמע פון די לשון הגמרא, אז די שורה, די לעצטע שורה וואס מיר האבן געלערנט, אז הקדשו מוקדש אפילו לרבי עקיבא משום דרבי אבהו, דאס מיינט, מען האט עס מקדיש געווען, און מיר זאגן אז ס'איז נישט באמת הקדש, נאר ס'איז אזויפיל הקדש אז דו ווילסט עס ארויסנעמען, גיב עפעס פאר הקדש. איז לויט רבי עקיבא איז זייער גוט, ווייל די מזיק קען עס נישט מקדיש זיין ווייל ס'איז שוין הוחלט לניזק. לויט רבי ישמעאל איז דאס יא באמת הקדש. איז פשטות קען מען לערנען די גמרא אז לויט רבי ישמעאל מיינט הקדשו מוקדש כפשוטו, און לויט רבי עקיבא מיינט דאס אזוי. אבער תוס' לערנט נישט אזוי, און עס איז אויך מצד די גמרא געשמאקער נישט צו לערנען אזוי אז עס זאל נישט האבן צוויי באזונדערע טייטשן, איז הקדשו מוקדש אפילו לרבי עקיבא משום דרבי אבהו, אפילו, דאס מיינט אז לויט אלעמען איז נאר, איז עס באמת נישט הקדש און מען נעמט עס נאר ארויס מיט א פרוטה. וואס איז טאקע די פשט? פארוואס קען מען עס נישט מקדיש זיין לויט רבי ישמעאל? לויט רבי ישמעאל איז עס נאך אלץ ביי די מזיק. איז אויב עס איז נאך אלץ ביי די מזיק קען איך עס נאך מקדיש זיין. איז אויב מיר זען די תשובה וועט מען זען וויפיל ס'איז אמת. ווייל די פשט איז אזוי. דו האסט דא א חפץ לויט רבי ישמעאל וואס געהערט צום מזיק 100%. ביסט גערעכט. אבער לאמיר זיך נישט לאמיר נישט פארגעסן א פרט אז ס'איז משועבד פאר דעם ניזק. יעצט וואס פאסירט באמת צו א חפץ וואס איז מיינע אבער ס'איז משועבד און איך גיי און איך בין עס מקדיש? די תשובה אויף דעם איז, ס'ווענדט זיך קדושת הגוף און קדושת דמים. ס'איז א ידיעה וואס מ'דארף וויסן ביי אזויפיל גמרות. ס'איז א באוואוסטע מימרא וואס מ'זאגט אסאך מאל, הקדש חמץ ושחרור מוציאין מידי שעבוד. אז הקדש איז שטערקער אפילו ס'איז געווען משועבד, אבער אויב איך בין עס מקדיש, אין מה לעשות, ס'איז געווארן הקדש. אבער דער יסוד איז נאר ביי קדושת הגוף. לאמיר זאגן ס'איז א בהמה וואס האט נישט קיין מום, און איך גיי און איך בין עס מקדיש, אויס שעבוד, וואס זאל איך טון, ס'איז געווען משועבד, אבער הקדש איז א שטערקערע כח, ס'האט מפקיע געווען. אבער אויב איך, אויב ס'איז א בעל מום, מ'גייט עס נישט קענען מקריב זיין אויף די מזבח. ס'איז נאר. אז עס הייסט גייט נישט קענען מקריב זיין. זיי קענען עס פארקויפן מאכן געלט פון דעם. איז עס נישט מוציא מידי שעבוד. עס ווערט נישט מוקדש. איז זאגט אויף דעם תוספות אז מען קען די הקדשו מוקדש גייט לויט ביידע אויף די זעלבע גאנג רבי ישמעאל און רבי עקיבא. ס'ווערט נישט באמת הקדש. אדער ווייל ס'איז בכלל נישט די מזיק'ס, אדער ווייל ס'איז משועבד פאר דעם ניזק און דער מקדיש האט עס מקדיש געווען קדושת דמים. ס'רעדט ביי קדושת דמים, פאר דעם לויט קיינער קען עס נישט מקדיש זיין, אפילו אויב ס'איז נאך אלץ פון דעם מזיק, אבער משועבד איז דאך זיכער ביי דעם ניזק. אבער אויף דעם זאגט מען הקדשו מוקדש, לויט ביידע פון זיי, ווייל סוף כל סוף אז דו ווילסט עס ארויסנעמען פון הקדש, א פרוטה א דבר מועט דארפסטו געבן. ס'איז נאכאמאל נוגע אז ס'איז מוכרח מצד די גמרא, תנו רבנן, יעצט גייט די גמרא ברענגען א ברייתא, סתם צו וויסן אביסעלע וואס וואס ס'ווארט אונז אפעט, זעסט אז ס'איז דא דא צוויי פינטעלעך, נאכדעם אין א צוועלף דרייצן שורות איז דא נאכאמאל צוויי פינטלעך, איר זעט וואו עס ענדיגט זיך אינו משתלם אלא מן העליה, איז פון דא ביז דארטן איז א ברייתא, אזוי ווי א מדרש פליאה, נישט אלע, כ'מיין ס'איז ווערטער וואס אסאך קען מען בערך פארשטיין, און נאכדעם נעמט די גמרא די ברייתא, יעדע שורה און מסביר. איז די גאנצע איז א לאנגע לאנגע גופא, ס'איז גאר א לאנגע. תנו רבנן, שור תם שהזיק, איז מען דארף צאלן חצי נזק מגופו, איז די ברייתא שטעלט אוועק אז ס'איז זייער שטארק תלוי צו מ'האלט פאר העמדה בדין צו נאך העמדה בדין. עד שלא יעמוד בדין, מכרו מכור, הקדשו מוקדש. קען נאך די בעלים טון אסאך זאכן מיט דעם. און שחטו נתנו במתנה מה שעשה עשוי. איז לאמיר שוין גלייך גיין ווי רש"י לערנט די סוגיא און לפי וואס די גמרא גייט לערנען. די ברייתא גייט ווי רבי ישמעאל, לויט רש"י איז דאס די מהלך פון די סוגיא. גייט מען פארט רבי ישמעאל'דיג, אן אן טאנצן אויף ביידע חתונות, רבי ישמעאל'דיג. די ברייתא זאגט, די בהמה ווערט נישט ממילא דער ניזק'ס. מ'וועט עס אפשאצן, ער קען צאלן געלט אויב ער וויל, אבער נכון לעכשיו איז עס נאך אלץ די מזיק'ס. בסדר, איז מכרו מכור. הקדשו, אפילו אפילו אויב ס'איז משועבד, אבער מ'האבן געזען אין די גמרא פריער, רש"י רעדט עס שוין גלייך דא, אפילו אויב ס'איז משועבד, אבער בינתיים אויב דער לוקח האט עס גענוצט לרדיא, האט ער עס געמעגט נוצן, נאר אויב יענער גייט און ער נעמט עס אז דער ניזק איז עס גובה שפעטער פון אים, האט ער זכות צו עס גובה זיין. ס'איז מכרו מכור. ווייטער איז הקדשו מוקדש, אויב האט עס גע'שחט'ן, ונתנו במתנה, ס'איז מה שעשה עשוי, ווייל דערווייל איז דאס דער מזיק'ס. משעמד בדין, נאכדעם וואס מ'האט עס שוין גע'פסק'נט פאר דעם ניזק, מ'האט עס מ'האט עס חולט געווען אזוי ווי, איז דעמאלטס מכרו אינו מכור, הקדשו אינו מוקדש, ווייל ס'איז שוין נישט דיינע, ס'איז שוין נישט די מזיק'ס, שחטו ונתנו במתנה לא עשה ולא כלום. שחטו איז לא עשה ולא כלום מיינט אז יענער קען נעמען די שטיקלעך פלייש, איך ווייס ער קען וואס ער קען אריינכאפן, ס'העלפט נישט צו מפקיע זיין פון דעם ניזק. קדמו בעלי חובות והגביהו, לאמיר זאגן בעלי חובות זענען געקומען און עס געכאפט, אזא תפיסה, ווייל ווייל ס'איז משועבד, זענען זיי געקומען און עס געכאפט, נישט דער ניזק איז געקומען, אנדערע מענטשן וואס דער מזיק האט זיי געקומען געלט, איז דא זאגט די ברייתא, עמד בדין מיט לא עמד בדין איז נישט מעלה ומוריד דא, און נישט נאר דעם נאר נאך א זאך איז נישט מעלה ומוריד, בין חב עד שלא הזיק בין הזיק עד שלא חב, לא עשו ולא כלום, לפי שאין משתלם אלא מגופו. דאס הייסט אז זיי קענען נישט צונעמען די חפץ. אפילו אויב די חובות, די חובות איז געווען פארדעם, און די גמרא גייט פרעגן פארוואס, און זאגן זייער א געשמאקע תשובה. די מען קען עס אביסעלע, ס'שיינט אביסעלע ארויס פון די לשון הברייתא די תשובה וואס די גמרא גייט זאגן, אז לפי שאין משתלם אלא מגופו מיינט די ניזק האט אזא זכות קדימה וואס איז עוקף אלע סארטן שעבודים. קענסט עס, בינתיים אז דו ווילסט קענסטו צולייגן דעם, אבער די טייטש פון די ווערטער איז אז דער שעבוד וואס דער ניזק האט אין דעם בהמה איז א גרעסערע. איז חובות איז זייער חשוב, אבער דער ניזק קומט פאר דעם, האט אזא זכות קדימה. מועד שהזיק, דאס איז געווען ביי א תם, איז אלס געווען מגופו. מועד שהזיק בין שעמד בדין בין שלא עמד בדין, דא איז שוין נישט בכלל קיין נפקא מינה, דאס הייסט, ביי רוב זאכן פריער אין די ברייתא ביי א תם איז יא געווען א חילוק עמד בדין מיט לא עמד בדין, און די סיבה איז געווען, ווייל פארן עמד בדין דאס נאכנישט אינגאנצן משועבד, נאכן עמד בדין נעמט מען מגופו דא, אבער מועד שהזיק איז אפילו נאכן עמד בדין, וואס האטסטו, וואס ווילסטו פון דעם שור? ס'האט נישט מיט דעם שור, יענער, די גברא דארף צאלן. איז בין שעמד בדין בין שלא עמד בדין מכרו מכור, דער מזיק קען נאך די עמד בדין זיך פארקויפן. הקדישו מוקדש, הקדישו מוקדש, שחטו ונתנו מתנה מה שעשה עשוי, קדמו בעלי חובות והגביהו בין חב עד שלא הזיק בין הזיק עד שלא חב, מה שעשה עשוי. בקיצור, ביי א מועד איז אלעס אויפן זעלבן כיוון, אן קיין שום יוצא מן הכלל, סיי אויב די מזיק נעמט עס, סיי אויב א צווייטער מענטש נעמט עס, ס'איז נישט מעלה, מ'קען, מ'קען עס נעמען, פארוואס? לפי שאין משתלם אלא, די ניזק וועט באקומען זיין היזק פון א אנדערע חשבון באנק, ס'האט נישט מיט דעם שור. עד כאן לשון הברייתא. אמר מר, לאמיר לערנען די ברייתא יעצט. מכרו מכור. ביי א תם, מ'גייט צוריק אנהויב די ברייתא האט גערעדט א תם וואס האט נוגח געווען, איז לגבי וואס האט מען א כח צו עס פארקויפן, איז לאמיר ווייטער גיין און מ'גייט רבי ישמעאל'דיג, לרדיא, לרדיא איז די טייטש אז באמת הגם אז ס'געהערט צו דעם מזיק, אבער ס'איז דאך משועבד צו דעם ניזק, אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט, נאכדעם וואס מ'האט עס פארקויפט, עט די ניזק גיין און עס צונעמען פון די לוקח האט ער רשות, אבער ער קען נישט זאגן אז ס'איז קיינמאל נישט געווען די לוקח, די מכירה האט חל געווארן, און אויף די תקופה וואס די לוקח האט עס גענוצט צו אויסאקערן מיט די בהמה, איז עס חל. הקדישו מוקדש, משום דרבי אבהו. וואס איז די טייטש? אז הקדיש הקדישו מוקדש משום דרבי אבהו איז איז מיינט מיינט עס צו זאגן אזוי. אה. דא דא דארף מען זאגן די ווערטער, דא איז דאס מוכרח, צוליב דעם האט מען פריער. מען רעדט דאך רבי ישמעאל'דיג. איז פארוואס זאגט די גמרא הקדישו מוקדש נאר משום דרבי אבהו? ס'איז די מזיק'ס, ער מעג עס טון. עסטו מיר זאגן אבער ס'איז משועבד. וועל איך דיר ענטפערן הקדש מוציא מידי שעבוד. איז מוכרח פון דא, תוס' איז תוס', זעט מען פון דא, ס'איז רעדט זיך קדושת דמים. ער האט עס מקדיש געווען אבער ס'האט געהאט א מום. איז דעמאלטס אפילו ס'געהערט צום מזיק, אבער די הקדש נעמט נישט צו די שעבוד. יעצט אז די ניזק וועט גיין צו הקדש מעג ער עס צונעמען פון הקדש, אבער פארוואס זאגט מען מוקדש? ווייל ער וועט מוזן עפעס געבן פאר הקדש א פרוטה, גזירה שלא יאמרו הקדש יוצא בלא פדיון. טייטש אין די גמרא. ווייטער שחטו ונתנו במתנה, מה שעשה עשוי, זאגט די גמרא אזוי, אויב די מזיק גייט און ער גיבט עס אוועק במתנה, בשלמא נתנו במתנה, איך פארשטיי, מה שעשה עשוי לרדיא, ס'הייסט אזוי, מ'קען עס נאך אלץ צונעמען פון די מקבל המתנה, ווייל ס'איז דאך געווען משועבד צו דער ניזק פארדעם, אבער על כל פנים פאר די תקופה ביז ער נעמט עס צו, איז לרדיא פונקט אזוי ווי ביי מכרו מכור. וואס איז נישט מובן איז, אלא שחטו ליתי ולישתלם מבשרו, וואס מיינט, איך כאפ נישט, וואס מיינט מה שעשה עשוי פרעגט די גמרא, טייטש די ווערטער וואס ס'שטייט דא. וואס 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 שטייט דא אין די גמרא? א מענטש האט גע'שחט'ן. וואס איז מה שעשה עשוי? שפעטער איז געשטאנען לא עשה ולא כלום. וואס האט געמיינט לא עשה ולא כלום? לא עשה ולא כלום האט געמיינט. אז מען קען נעמען די פלייש, דו האסט גע'שחט'ן, בסדר, אבער לאמיר זען וויפיל ס'איז ווערט יעצט, און לאמיר דערווייל וויפיל ס'איז דא, פרובירן מיט דעם אפצאלן די חוב. איז וואס אויב אזוי מיינט מה שעשה עשוי? אז די שחיטה זיינע נעמט עפעס צו די גאנצע כח. פרעגט די גמרא, פארוואס? ס'איז א תם, האט ער אזוינס גע'שחט'ן, געטון א עוולה, ליתיב ולהשתלם מבשרו, פארוואס קען מען נישט גיין? מבחינת די חוב איז גארנישט געשען, איינער געגאנגען האט עס גע'שחט'ן, אבער קיין דין איז נישט נשתנה געווארן, פרוביר נעמען וואס איז דא דא, און מיט דעם צאלן די חוב, פארוואס זאגסטו אז עפעס, ס'האט אזוי ווי צוגענומען דעם שעבוד? דתניא, און די גמרא זאגט, דתניא מיר האבן דאך געלערנט חי, אז דער חי איז משועבד, אין לי אלא חי, שחטו מנין, תלמוד לומר מכר את השור מכל מקום. אה? יא, שחט את השור מכר את השור מכל מקום. זאגט די גמרא, אמר רב שיזבי, לא נצרכה אלא לפחת שחיטה. די גמרא ענטפערט אז אין הכי נמי, ווען מ'האט געזאגט מה שעשה עשוי, האט מען געמיינט צו זאגן אז די מזיק איז נישט מחויב צו צוריקצאלן דאס וואס איז ניזוק געווארן מיט די ווייניגער הפסד. דאס הייסט, לאמיר טייטשן, ביי א מועד אויב ער שעכט דאס, שטייט לא עשה ולא כלום, ווייל דאס האט צו טון מיט די מזיק בינו לבין קונו, ער וועט מוזן צאלן פאר יענעם די גאנצע געלט סיי ווי סיי, ס'איז נישט מעלה מוריד וואס ער האט געטון, ער קומט אים געלט, אינמיטן האט ער גע'שחט'ן, עס איז צאלן פון א צווייטע פלאץ. מה שאין כן ביי א תם, אז מען צאלט נאר מגופו, איז אויב דער געגאנגען האט עס גע'שחט'ן, יא אוודאי נעמט מען וואס איז איבער געבליבן און פרובירט מיט דעם אפצאלן די חוב, אוודאי, און וואס האסטו מיר געזאגט מה שעשה עשוי, אבער אויב איך וועל נישט קענען יעצט אנקומען צו חצי נזק ווייל ס'איז ווייניג ווערט, דער חלק צאלט ער נישט, מען צאלט נאר מגופו, און דער חלק וואס ער האט מפסיד געווען איז געגאנגען הלך. דאס איז וואס די גמרא זאגט. לויט רבי עקיבא וואלט נישט געשטימט די דין, ווייל איך האב מזיק געווען יענעמס א חפץ. אבער וויבאלד אז מען גייט ווי רבי ישמעאל, האב איך נאר מזיק געווען יענעמס א שעבוד. אה? ס'איז תם. נע, אויב מען גייט ווי רבי עקיבא, איז איך דארף אים צאלן געלט יעצט פאר דאס וואס איך האב עס מפחית געווען, ווייל ס'איז שוין געווען זיינע. כ'האב מזיק געווען מיין חבר'ס שור. כ'האב מזיק געווען מיין חבר'ס שור, כ'בין א שותף מיט אים, כ'האב צוגענומען זיין חלק. אבער אויב מען האלט אזוי ווי די שיטה פון רבי ישמעאל, האב איך מזיק געווען א זאך וואס איז מיינע וואס איז משועבד צו יענעם. זאגט די ברייתא, אויב איך מזיק א זאך וואס די גוף איז מיינע, נאר ס'האט א שעבוד וואס ליגט אויף אים, וואס איז משועבד צו יענעם, איך דארף נישט, אפילו איך האב געטון א גרויסע עוולה, איך האב עס נישט געמעגט טון, אבער איך מוז עס נישט משלים זיין. זאגט די גמרא, אמר רב הונא בריה דרב יהושע, זאת אומרת המזיק שעבודו של חברו פטור. לומדות. אויב אזוי, אז דו גייסט מיט רבי ישמעאל, דו קומסט, דו האסט אויסגעקוועטשט די הלכה, איך האב א חפץ וואס איז מיינע, אבער עס ליגט א שעבוד אויף דעם, איך גיי, איך מאך עס קאליע. איז איז דא א חידוש דא, וויפיל ס'איז מיינע האב איך עס געמעגט טון, אבער אבער תוך כדי האב איך דאך צוגענומען בידיים די שעבוד פון יענעם, יעצט יענער האט עס פון וואו צו נעמען. גרמא. די גרויסע עוולה, ס'איז אסור צו עס טון. אבער אויף גרמא איז מען פטור, אין הלכות נזקין איז מען פטור. דאס איז די זאת אומרת דא. יעצט באמת איז דאס גרמי, מען זעט עס אין המשך הגמרא פון די דוגמאות, גרמי מיינט א זאך וואס איז אביסל ערגער ווי סתם גרמא, ס'איז דא אפאר גענג ראשונים וואס איז די פונקטליכע קו וואס מאכט אז א גרמא זאל ווערן גרמי, איינע פון די וועגן עס צו זאגן זייער גרינג איז ווען א מענטש טוט עס בידיים א היזק, אמאל איז דא ווייל איך האב געזאגט ווייל איך האב איז געשען, דא טו איך עס בידיים, נאר וואס איז געשמאק דא וואס איז אינטערסאנט איז, נארמאל א מענטש שטייט מיט א האמער און ער האקט, דו קענסט מיר מסביר זיין ווי אזוי דער זאך איז א גרמא? קוק, מאך א בילד. ער איז מזיק! אבער דא איז דאס שייך, פארוואס? ווייל איך בין מזיק בידיים, אבער די חפץ איז מיינע. דאס אז די שעבוד האב איך נישט פון וואו צו נעמען, דער תוצאה, דער חלק איז נישט בידיים, פאר דעם הייסט א גרמי. מצד אחד האב איך עס געטון בידיים, מצד שני, איך האב נישט געטון א זאך, איך האב נישט צוגענומען דיינער א חפץ בידיים. בקיצור, ס'איז דא שיטות וואס זיי האלטן אז מ'איז מחויב אויף גרמי. אבער זאת אומרת אז די ברייתא האט געהאלטן ווי די שיטות אז מ'איז פטור אויף גרמי. זאגט די גמרא פשיטא, דער פשיטא איז אז ס'איז פשוט אז די ברייתא האט אזוי געהאלטן. ווייל אז די, ס'איז אזוי, מ'זעט זייער אסאך מאל פון גמרא, סתם געשמאק אויסצורעדן, אז נישט ווייל אונז קענען נישט קיין אלף בית, ווערט עס אויס פשיטא. ס'איז אזוי, קען זיין אז פאר אונז האט עס גענומען צוואנציג מינוט צו לערנען, אבער ס'איז נישט געשטאנען דא א נייער דין. מען דארף זיך צוגעוואוינען צו די אלטע מושגים. זאגט די גמרא, איך מאך א חשבון לויט רבי ישמעאל, די גוף איז די מזיק, ס'איז די שעבוד איז צו יענעם. וואס האט דער מענטש געטון? שחיטה. וואס איז געשען? ער האט מזיק געווען שעבודו של חבירו, דאס איז די אנדערע וועג פון טייטשן, ס'איז א טייטש. און וואס שטייט? די וועג ווי אונז האבן עס איינגעזעצט איז נישט געשטאנען אין די ברייתא, נאר מיר האבן נישט געהאט קיין אנדערע פשט, האבן מיר געזאגט מה שעשה עשוי מיינט איך בין פטור פון צאלן דעם הפסד וואס דו האסט באקומען אז דיין שעבוד איז נפסד געווארן. אויב אזוי זאגט די גמרא, וואס האסטו מיר מחדש געווען? וואס האט רב הונא בריה דרב יהושע מיר געזאגט? ענטפערט די גמרא, מהו דתימא, אז דא א חילוק צווישן די משל מיט דעם נמשל, מהו דתימא התם הוא דאמר ליה, לא חסרתיך ולא מידי, פארוואס? ווייל דאמר ליה ווייל ער טענה'ט צו אים זיקא בעלמא הוא דשקלי מינך, אבל בעלמא ליחייב, קא משמע לן. די גמרא זאגט אז אפשר די מזיק קען זאגן, די גוף איז דא דא, איך האב אפילו די קאפ, אויב דו דארפסט די קאפ, איך האב עס געהאלטן דא, איך גיי אים, אז דו ווילסט איך גיי דיר געבן דבק, וועסט קענען צושטעכן די קאפ מיט דעם גאנצן גוף, זאגט ער, יא אבער עס איז טויט, זאגט ער, וואס דו דארפסט די בלוט, האסט געדארפט די בלוט, אין אנדערע ווערטער, איך האב צוגענומען נאר די זיקה, די לופט, איך האב דיר צוגענומען די רוח, מהו דתימא קען אים טענה'ן, מיינט די גמרא מיט דעם צו זאגן, בוי נישט פון דא אזוי גיך אז מזיק שעבודו של חברו אויף אלע אופנים, אבער מזיק שעבודו של חברו איז אסאך מאל דא אופנים, לאמיר זאגן דער טיש איז משועבד, איך זאג לשם משל, און כ'האב צוקלאפט די טיש, איז דעמאלטס האסטו געמאכט אויס טיש אז ס'איז שוין נישט דא קיין טיש, דא איז אבער נאר די רוח, די גאנצע בהמה איז גאנץ. דאס איז די גרויסע קשיא, פרעגן די מפרשים, דו קענסט פארמאכן בבא קמא, גיב אים א געשמאקן קוש און לייג אים צוריק אין שאנק. שור שנגח את חברו, נישט קיין חצי נזק, נישט קיין נזק שלם פארוואס? כ'האב נאר צוגענומען די רוח, וואס וואס ווערט איר אזוי אין כעס? וואס די תשובה? וואס הייסט וואס דאס הייסט מזיק געווען? זאגן די מפרשים, רבי שמעון שקאפ רעדט עס אויס, ער זאגט, ווי זאגט מען, די קשיא איז בעסער ווי די תשובה, ס'איז אזא גוטע קשיא, זאגט רבי שמעון, דו ווייסט וואס איז מוכרח? פארוואס איין מאל אין מסכת בבא קמא שטייט די סברה? נאר דא! דו ווייסט פארוואס? מוז זיין האט ער אויסגעקוועטשט פון דא א יסוד, אז איך קען נאר אזוי זאגן ווען די שקלא וטריא וואס איך האב מיט דיר איז בקשר צו א שעבוד. דאס הייסט אז די שור איז נישט געווען דיינע. קוק מיר אריין אין די אויגן, די שור איז נישט דיינע. וואס שרייסטו אויף מיר? אז איך האב צוגענומען פון דיר אבער דער שעבוד וואס איז דא אויף דעם שור. אה, ס'איז אויך א רוח זאגט ער. זאגט ער, וויפיל דיין, איז אביסל, איך ווייס נישט ווי מ'זאגט עס ביזן סוף. יא, אבער די ממונות איז נפסד געווארן ווייל די רוח איז נישט דא. יא, ווער ווייסט וואס איך, מ'דארף זען ר' שמעון שקאפ אינעווייניג, אבער מיין שאלה איז, צו די גמרא וואלט אזוי גע'טענה'ט ווען ער וואלט צוגענומען איין פוס פון דעם שור. די די ווארט איז ווייל איך בין נאר אביסעלע מפחית זיין ערך, אדער די קנעטש פון רבי שמעון שקאפ איז כלפי רוח מול פיזי? וואס איז די נקודה דא? ס'הערט זיך אויס אזא מין שפראך, א פשט אזוי, דו האסט נאר שעבוד. און איך האב נאר צוגענומען א רוחניות'דיגע זאך. ס'הייסט, ס'הייסט א, ס'איז געווען א הוה אמינא, ס'איז נאר א הוה אמינא. די גמרא זאגט אז וויפיל דיין טענה צו מיר איז נאר, אז לאמיר עס ארויסזאגן אביסעלע גרינגער, א גרינגע סארט שפראך. וואס מיינט דאס אז יענער האט א שעבוד? ס'מיינט אזוי ווי אזוי, די גאנצע טיש האט גארנישט מיט אים. ער איז נישט קיין שותף דא גארנישט. ער האט נאר שעבוד מיינט אז ס'איז אזוי ווי מרחפת. ער האט א וועג ווי אזוי דאס זאל אים גיבן רואיגקייט אז ער זאל קענען באקומען זיינע געלט. איז ווען איך פאטשקע מיט דעם חפץ איז נישט אזוי גרינג אז דו זאלסט מיר קענען תובע זיין. איז אויב איך האב נאר געטון א פעולה וואס וואס בדרך אגב איז איז געווארן די פחת אין דעם חפץ, איך האב נישט צומזיק'ט פיזיש די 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 שור. איך האב עס נאר געטון אויף אזא סארט אופן וואס די רוח איז אוועק געגאנגען און בדרך אגב איז די פחת געווארן ווייניגער, איז כאילו. ס'איז אזא סארט גרמא, יעצט איז די שעבוד וואס ליגט אויף דער בהמה איז ווייניגער. נו דעמאלטס וואלט געווען גרינגער צו פארשטיין אז יענער האט נישט קיין תביעה. מה שאין כן ביי אנדערע סארטן מצבים פון מזיק שעבודו, לאמיר זאגן איך טו עס מיט א האמער, יענער האט א שעבוד אויף א טיש, איך בין זיך מזיק פיזיש, איז ווער זאגט אז אפילו דעמאלטס איז מען פטור? רב הונא בריה דרב יהושע האט געוואלט מחדש זיין אז ס'איז נישט חלוק דאס פון דעם, און פאר דעם האט ער געדארפט צולייגן זאת אומרת. מיין נישט אז מ'זאגט עס נאר ווען מ'נעמט צו א רוח, נאר יעדע מאל מ'איז מזיק אפילו בידיים יענעמ'ס שעבוד איז אויך פטור. פאר דעם האט ער געדארפט צולייגן זיין הוספה. פרעגט די גמרא אז דאס אויך הא נמי רבה אמרה. דאס האט אויך רבה געזאגט, דאמר רבה, השורף שטרותיו של חברו פטור. וואס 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 איז די טייטש? אז איז אט אזוי איז אנטשולדיגט די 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 גמרא'ס קשיא איז זייער פשוט אז אפילו דארטן האב איך צו מזיק א צעטל אבער דער צעטל איז נישט די זאך ס'איז ווייט און דארטן זעה איך אז אז איינער וואס איז מזיק רוח איז פטור אן רב הונא בריה דרב יהושע, איך דארף נישט אז ער זאל עס מיר זאגן. זאגט די גמרא מהו דתימא התם הוא דאמר ליה ניירא בעלמא כלאי מנך אבל היכא דחפר בה בורות שיחין ומערות ליחייב. קא משמע לן, דאס הייסט פון פון שטרות וואלט איך נישט געקענט וויסן חפר בורות. קא משמע לן דהכא כמאן דחפר בה בורות שיחין ומערות דמי וקאמר מה שעשה עשוי. ער האט ארויס, רב הונא בריה דרב יהושע האט ארויסגעדרונגען, דאס הייסט ער האט ארויסגעקוועטשט פון די ציור פון שחיטה פון די מזיק, אז מ'איז פטור ביי מזיק שעבודו אפילו ווען מ'טוט די ערגסטע אופן. הגם אז שחיטה, אז דו ווילסט עס אנקוקן אז ער האט נאר צוגענומען רוח קוקט דאס אויס אז שחיטה איז א איידעלע דוגמא פון מזיק זיין שעבודו, האט רב הונא בריה דרב יהושע דיר געוואלט זאגן ניין, איך נעם פון דא, פאר דעם איז א חידוש וואס זאגט זאת אומרת, אז שחיטה איז דומה, אזוי ל, דאס איז זיין חידוש, ווייל מען קען לערנען נישט אזוי. איך זאג אז שחיטה איז נראית וניכרת, וואס אזוי ווי א מענטש גייט צו יענעמ'ס קרקע, און ער צומזיק'ט די קרקע. ס'איז געווען א קרקע משועבד, האט ער צומזיק'ט די קרקע. מען קען שוין נישט, די קרקע איז שוין נישט ווערט, ער האט געמאכט לעכער מיט אלעס. און אויב אזוי, אפילו ווען א מענטש גייט, און די מפרשים לייגן צו דא, האלט רב הונא בריה דרב יהושע אפילו א מענטש גייט און ער א' ער מזיק'ט די גוף ער צוברעכט עס פיזיש א' ב' אפילו דאס אינגאנצן צונעמען די שעבוד נישט נאר אביסעלע מפחית געווען איז עס נאך אלץ פטור. און דער חידוש ווייס איך נישט פון רבה איך ווייס עס נישט פון זיך אליינס נאר רב הונא בריה דרב יהושע פארשטייט אז דאס איז אז מען דארף לייגן די דגוש אויף דעם שחיטה איז נראית וניכרת מען איז נישט מחויב. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, וקאמר מה שעשה עשוי, האט מען אריין געפארן אין א לומדישע סוגיא, זאגט די גמרא, קדמו בעלי חובות, מיר גייען ווייטער די ברייתא, אז לאמיר זאגן בעלי חובות, זיי האבן חובות מיט דעם מזיק, אזוי גייט עס, געלט לויפט צו געלט און חובות לויפט צו חובות, ס'איז אזוי, איינער וואס האט איין פראבלעם, האט אסאך, דער מענטש האט אויך מזיק געווען, חוץ פון דעם האט ער אויך חובות, איז מ'האט שוין אויסגערעדט די שטיקעלע גמרא אביסעלע פריער, ס'איז געשטאנען אין די ברייתא אז די בעלי חובות קענען קומען, אנטשולדיגט זיי קענען גארנישט קומען, די ניזק איז די שטערקער, געשטאנען אזוי בין חב עד שלא הזיק בין הזיק עד שלא חב לא עשה ולא כלום, זיי קענען נישט גארנישט נעמען, לפי שאין משתלם אלא מגופו, די ניזק איז דער ערשטער. פרעגט די גמרא וואס איז די פשט אין דעם בשלמא הזיק עד שלא חב, פארשטיי איך, אזוי גייט די סדר פון שעבודים, נזקין קדמו, און צוליב דעם איז אבל חב עד שלא הזיק, פרעגט די גמרא, איז בעל חוב קודם, וואס מיינט די גמרא צו פרעגן? יא, די גמרא מיינט צו פרעגן אז די בעל חוב שעבוד איז געווען פארדעם און ס'איז א פשוטע שאלה. אה, זאגט די שיטה מקובצת, דא פאדערט זיך א קליינע הוספה כדי צו דאס מסדר זיין, אז ס'רעדט בהכרח רעדט זיך אויס אז דער לוה יא, ס'איז ס'איז געווען אויף אזא סארט אופן אז ער האט אים ער האט אים ער האט אים מלווה געווען און געמאכט דעם שור זייער שטארק משועבד, בדומה צו א פותק, ער זאגט אביסל אנדערש. שעבד לו אגב קרקעותיו, האט ער געמאכט א שעבוד אויף דעם אליינס. פרעגט די גמרא, די סוגיא פון שעבוד און צוויי מענטשן ווילן נעמען האט קלארע כללים, זעה קלאר ווער איז געווען דער ערשטער, אזוי איז די אלטע כלל, און פארוואס דא זאגסטו אז דער ניזק איז געווען דער לעצטער נאך אלץ נעמט ער עס? מיר גייען אריבער דף לד עמוד א'. פרעגט די גמרא אז מען קען אפילו צולייגן א צווייטע קשיא. דאס איז איין קשיא, אז פארוואס זאגסטו עס איז נישט משנה ווער איז געווען ערשט, עס דארף יא משנה זיין. צווייטע קשיא איז, אפילו הזיק עד שלא חב, איז דאך א קשיא, לאמיר זאגן אז די היזק איז געווען די ערשטע, איז נאך אלץ נישט מובן, פארוואס? ווייל דא שטייט אז אפילו ווען ער האט עס געכאפט, ווייל ס'שטייט קדמו בעלי חובות, אזוי די לשון הברייתא, והגביהו מיינט אז זיי האבן עס גובה געווען, דאס איז תפיסה. איז די קשיא איז בעל חוב קודם אז ס'איז בחזקתו, אז ער האט שוין גענומען איז נישט אזוי פשוט מ'זאל עס ארויסנעמען פון אים. פארוואס? ווייל כיוון דתפס אמאי מפקינן מיניה. שמע מינה, בעל חוב מאוחר שקדם וגבה, מה שגבה לא גבה, ס'איז דאך א מחלוקת, און ס'איז דא א שיטה וואס לערנט מה שגבה גבה, ס'איז גראדע א מחלוקת, אבער די גמרא די צווייטע קשיא איז אזוי ווי א האלבע קשיא, ווייל לויט איין שיטה שטימט דאס יא, די ערשטע קשיא איז א קשיא, מען גייט נישט לפי די סדר, אלע ווייסן אז מען גייט ביי בעלי חובות ווער איז געווען די ערשטע בעל חוב, צווייטע קשיא איז, און אפילו לאמיר זאגן אז די ניזק איז געווען דער ערשטע, איז דאך דא א שיטה וואס האלט אז די לעצטע האט געכאפט, האט ער געכאפט, מען גייט מען נעמט עס ארויס פון אים, זאגט די גמרא איך האב איין תשובה וואס ענטפערט אלע קשיות, לא לעולם אימא לך מה שגבה גבה, איז בעלמא קען מען לערנען אויך ווי אנדערע שיטה, אז בעל חוב מאוחר מה שגבה גבה, ושאני התם, דאמר ליה, אילו גבך הוה, לא מינך הוה גבי ליה, די ער שרייט אזוי די ניזק זאגט צו די בעל חוב, זייער א מאדנע טענה, באלד זען, איך רוף עס אן מאדנע ווייל די ראשונים זאגן עס, די ניזק זאגט פאר בעל חוב, וואס קריגסטו זיך מיט מיר, דו ווילסט נעמען, דו ווילסט עס, דו האלטסט אז ס'איז דיינע, שטעל זיך פאר ווען די היזק וואלט פאסירט ווען ס'וואלט שוין געווען ביי דיר, וואלסטו דאך מיר געדארפט געבן. פירט ער אויס, דהאי תורא דאסקן מיניה משתלימנא, די שור האט מיר געשטויסן, די שור געהערט צו מיר. עס האט געשטויסן ביי יענעם, נעם איך עס. דו זאגסט אז דו ביסט געווען א בעל חוב ערשט, ס'איז שוין געווען משועבד צו דיר. זאגט ער אזוי, און ווען ס'וואלט געווען אינגאנצן ביי דיר, וואלסטו ווייטער, דו וואלסט עס מיר געדארפט געבן. איז פון אויבן אויף וואלט מען געקענט טראכטן אז די גמרא מיינט צו זאגן אזוי, איך דארף עס נעמען ווייל די שור האט מיר מזיק געווען, אלא מאי ווייל ס'איז געווען משועבד צו דיר, די דרגה פון בעלות וואס דו האסט אויף דעם ווייל ס'איז געווען משועבד צו דיר, נעם איך עס צו פון דיר, ווייל ס'האט מיר מזיק געווען. אבער תוס' פרעגט, אבער עס איז נישט אזוי, ווייל מען קען נאר מחייב זיין צו צונעמען דיין שור פון דיר ווען ס'איז מיר מזיק, ווען דו ביסט געווען אחראי אלס די שמירה אויף דעם, אבער דא איז די גאנצע שמירה געהערט צו יענעם, וואס קום איך טענה'ן צו דיר, ווען ס'וואלט געווען ביי דיר וואלסט עס מיר געדארפט געבן, איז אויב אזוי גיב עס מיר. ניין, יענער איז נישט מחויב דיר צו געבן דעם שור, דאס איז די ערשטע תוס', תימא, אז הוא בדין שיגבה, שפשע בשמירתו. ויש לומר דלא קאמר אלא, ער מיינט נישט באמת צו זאגן די טענה, די עיקר טענה פון די גמרא איז אז ס'דא א שטערקערע שעבוד ווען צוליב דעם יסוד פון אינו משתלם אלא מגופו, און די דרגה פון שעבוד אז א שור דארף גיין צו די פלאץ וואס די מזיק מוז אנקומען צו די ניזק, איז שטערקער ווי די סוגיא פון סדר ביי בעלי חובות. ווען דו ביסט א בעל חוב און דו ביסט א בעל חוב און דו כתובת אשה, ס'איז אלץ חובות, דעמאלטס ביסטו גערעכט. דער שור האט געמאכט א פעולה און יעצט מוז עס גיין דארטן, ס'איז נישטא קיין ברירה. און תוספות רבינו פרץ גיבט א גרינגע הסבר צו ארויסברענגען, ווי זאגט מען, מען זאגט דעם קליינעם נאך א הסבר. תוספות רבינו פרץ זאגט אז ביי א נארמאלע חוב איז די עיקר שעבוד איז אויף די גברא, און ווייל ער איז אזוי שטארק משועבד זענען נכסים העלפן אים. אבער ביי א תם שהזיק, ס'הייבט זיך נישט אן ביי די גברא. וואס איז טייטש אין משתלם אלא מגופו? אז ס'הייבט זיך אן ביי די שור. האלטס פון די גברא, די שור דארף גיין דארט. אויב אזוי, איז אזוי געשמאק, בעלי חובות, וואס א דרגה שעבוד האבן זיי אויף די מענטש, און נאכדעם, ס'איז אזוי ווי נאך א באטעריע, די קרקע, איז אט אזוי, אז א ערב, אז אויב ער צאלט נישט, איז ווען דו דינגסט זיך מיט מיר, איז נישט משנה ווער איז דער ערשטע, קומט אויס, ס'פארענטפערט ביידע קשיות, קומט אויס ס'איז נישט משנה בין הזיק עד שלא חב בין חב עד שלא הזיק, און אויך תפיסה העלפט נישט. דאס איז בעל חוב מאוחר שקדם וגבה, צווייטע קשיא ס'איז נישט מעלה ומוריד. זייער געשמאק. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, שור שווה מאתים שנגח שור שווה מאתים וחבל בו בחמישים זוז. איז די די הפסד די פחת איז געווען 50 און די שור הניזוק איז אמאל געווען 200 יעצט איז ער ווערט 150. ושיבח ועמד על ארבע מאות זוז און די אייבערשטער האט געפירט ווייסטע מ'טאר נישט הא? ס'מער ווי דעם מ'איז אלעמאל ברוגז ס'האט די אייבערשטער געהאלפן און די ניזק איז געווארן ווערט 400 זוז אזוי איז געשען. ס'איז געווארן ווערט מער. איז אזוי, שאלמלא הזיקו היה עומד על שמונה מאות זוז. קענסט עס קוקן אזוי, קענסט עס קוקן אזוי. ווען ער איז נישט מזיק, עס איז אלעס איז ארויף. עס איז געבליבן לעבן די ווען ווען ער איז ווען ער איז חי, ווען ווען ער איז נישט ניזוק איז ער 800. יעצט אז ער איז ניזוק געווארן איז ער נאר 400, אבער אמאל איז ער געווען 200. נותן כשעת הנזק. איז אזוי, איז רשי מ'וועט לערנען די ערשטע פשט, ווייל רשי זאגט די ערשטע פשט איז די עיקר. רשי זאגט אזוי, הואיל ואיכא למימר אלמלא לא הזיקו היה עומד על 800 זוז, דארף ער אים געבן כשעת הנזק. און ער קען אים נישט זאגן, מאי אפסידא דכא שבח טפי, משום דאמר ליה ניזק, אי לא אזיקתן הוי שייך וקאי על תמני מאה. רבותי, ישוב הדעת. די מעשה איז אזוי. די ניזוק האט יעצט א שור וואס איז ווערט 400. דאס היינט איז ווערט 400. איז די מזיק וואלט ס'וואלט געווען א צד וואס די מזיק קען זאגן, עס איז געווען 200 יעצט איז 400 וואס ווילסטו פון מיר? לערנט רש"י. אה, ניין, דער ניזק האט נישט וואס צו גובה זיין 250. בעסער געזאגט 25. חצי נזק איז 25. דער היזק איז נאר געווען 50. ניין. די מעשה איז געווען אמאל איז געווען 200 און ס'איז געווארן ווערט 150. די נזק האט צוגענומען 50 זוז פון די ערך. מ'האט פארגעסן צו אויסרעדן די, ס'שטייט אבער מ'דארף עס טייטשן און נישט פארגעסן די פרט. ס'איז דא א פחת פון 50, חצי נזק איז 25, אקעי. ווען זאכן פארן ווייטער נארמאל, ער צאלט אים 25 און ער ענדיגט מיט אים. מ'גייט ווייטער אין לעבן. האט דער אייבערשטער געדרייט א זאך, און יעצט ווען מ'וויל זיך ווי זיך ביז מ'גיט זיך א דריי, סאו יעצט איז דאס ווערט 400, אנשטאט 150 איז ווערט 400. דו ווייסט דאך יעדער מענטש פרובירט אויסדרייען די מעשה פאר זיין זייט. קומט דער מזיק, דער מזיק זאגט, עס איז יעצט, וואס ווילסטו יעצט פון מיר? די 50 איז יעצט נוגע, עס איז געווען אמאל ווערט 2, היינט איז ווערט 4. אינמיטן האט עס נפסק געווארן פון די מחיר, ער וויל אים גארנישט געבן. אזוי לערנט רש"י. א מינוט. ער וויל אים גארנישט געבן. זאגט אים די ניזק, וואס דו גייסט מיר גארנישט געבן, ווען נישט דער און דער היזק, וואלט עס געווארן ווערט 800. איז ניין, איין מינוט, קענסטו מיר נישט זאגן ווילסט מיר נישט געבן די 25, און דו מוזט מיר געבן די 25. יעצט וואס דער עולם שרייט דא איז, אז לאמיר זאגן די מעשה א משהו אנדערש, נישט די פשט איז אז דער מזיק האט נישט געוואלט געבן זיינע 25, לאמיר גיין פארקערט, ס'איז געווען ווערט 200, ס'איז געווארן צוליב דעם 150, יעצט איז ווערט 400, און זיי קומען אין בית דין, און לאמיר זינגען די מעשה א משהו אנדערש, אז די ניזק זאגט, צדיק, גיב מיר 200, וואס דאס איז האלב פון 400 פון דעם נזק, ווייל ווען נישט דיין מעשה איז דאס ווערט 800, היינט איז ווערט נאר 400, האסט מיר מזיק געווען 400, גיב מיר חצי נזק 200. נע, לייג זיך אריין אין די שיך פון די מזיק, נישט אין די שיך פון די ניזק. די ניזק טראכט אזוי, די מזיק טראכט אזוי. ברור די ניזק וואלט דאס געזאגט. איז קוק, לאמיר פאר מען ענדיגט צו, לאמיר כאפן א געשמאק אין תוס'. תוס' זאגט, לא נקטיה, די צווייטע תוס' לאשמועינן, שלא ישלם כל מה שהיה ראוי להשביח אלמלא לא הוזק. נישט דאס איז די חידוש פון אונזער סוגיא. די מילתא דפשיטא היא אז מען קען נישט פאדערן, א ניזק קען נישט תובע זיין פאטענציאל, פארוואס? דאטו אם נגח שור קטן, הייתי סבור שישלם דמי שור גדול לפי שהיה ראוי להיות גדול ומשביח, קטן מיט גדול מיינט ער וואלט געוואקסן. ער זאגט אים אזוי, דו ווייסט וואס איז געווען די פאטענציאל פון דעם שור? ער וואלט געקענט זיין גדול הדור. ער נעמט עס, יעדע זאך וואס זיין דמיון האט אים דערציילט וויל ער יענעם תובע זיין. זאגט ער אים יענעם, לערן אביסעלע חובת הלבבות, ער וואלט נישט געוואקסן מער ווי דעם. דאס אז איך האב געטון א עוולה, איך האב נישט, דאס איז מיין חשבון. אבער דו זאלסט וויסן, ער האט נישט געהאט קיין פאטענציאל. איך האב די גרעסטע ראיה ווייל ס'איז נישט געשען. און ווען דיר וואלט געווען באשערט. תוס' זאגט אז על פי הלכה אין חושן משפט, מ'קען נישט תובע זיין וואס וואלט געווען. נאכאמאל איך פארשטיי דיין צער, אבער אויב מ'קען רעדן מיט דיר נאך חושן משפט'דיג, ס'איז נאר גרמא, תביעת ממון איז נישט דא, דאס איז ברור, תביעת ממון איז נישט דא, איז אויב אזוי דאס איז פשוט, און אויף דעם איז נישט געגאנגען די גאנצע סוגיא, איז אויב אזוי. אוועקגעלייגט די ניזק, איז וואס די סוגיא? פאר דעם איז די סוגיא די אנדערע האלבע. און יעצט קומט די מזיק און די מזיק וויל עס נעמען א טראט ווייטער. ער זאגט אקעי, איז די ניזק נישט געווען באשערט. ער זאגט אזוי וואס ווילסטו פון מיר בכלל? איך וויל נישט צאלן די 25 אויך נישט. פארוואס? ווייל סוף כל סוף ס'נישט דא קיין היזק. היזק מיינט אז ס'איז געווען א שור וואס איז געווען ווערט אזוי, יעצט איז דאס ווערט אזוי. ס'איז געווען א שור 200 און די סוף פון די מעשה איז אז ער איז ווערט 400. איר קענט מיר זאגן וואס איר ווילט פון מיר? אזוי זאגט ער. אה. ס'כאילו אזא סארט טענה, איך זאג אזוי, לאמיר זאגן איין פרט. וואס איז? ס'דא דא, כ'זאג איין פרט צולייגן אין הסברה, אז מיר קוקן אן אז ס'איז נישט ס'פעלט א האנט, שטעלט זיך פאר, איך וויל אייך ברענגען א ציור, שטעלט זיך פאר אז ער האט אים, ער האט אים קראנק געמאכט אויף א צורה וואס די האנט נישט, די שור איז יעצט אביסל ווייניגער ווערט ווייל ער איז קראנק, און פאר העמדה בדין איז געזונט געווארן אויף צוריק, און ער איז צוריק געווארן די ערך. און מען קומט נישט העמדה בדין, האסט אמאל געזען א קינד וויינט ווייל ער האט געכאפט און ער וויל ווייזן זיין מאמע, און ביז ער איז שוין געקומען ער טרעפט נישט וואו, ער איז נישט דא, שטעל זיך פאר די שור קומט אריין אין בית דין און ס'איז אויסגעהיילט געווארן, ס'איז מסודר, און וואס טוט בית דין? מען טרינקט לחיים, מען רעדט סיפורי צדיקים, איך מיין ס'איז נישט דא דא וואס צו תובע זיין, ס'איז נישט דא. ס'איז דא א צד דא אין די גמרא, ס'איז באמת א צד, טראכט אריין, אז איך קוק אן די פחת אין דעם ערך, אז דער נזק האט געברענגט אז ס'איז געווארן ווייניגער, האט דער אייבערשטער צוריק געשטעלט דער זאך, כך גזרה חכמתו יתברך, ס'איז נעלם געווארן די הפסד. ס'איז נעלם געווארן, וואס זאל איך טון? איז ווי, וואס גיי איך דיר יעצט צוריק שטעלן? איך וויל אייך פרעגן. אבער אזוי וועט זיין? איך פרעג, ניין ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט געווען קיין העמדה בדין. ס'איז נישט געווען קיין העמדה בדין. אוי, וואס איז די הלכה אויב ס'איז ווערט 150, איך קום אין בית דין ס'איז צוריק ווערט 200, וואס זאל מען טון? פארוואס איז עס ווערט צוריק, ס'איז אויסגעהיילט געווארן. וואלט געווען א צד אז ער דארף אים צאלן? ער דארף אים נישט צאלן. הערט וואס דו זאגסט, אז ס'איז א חבל, ס'איז דא א שיינע הסברה, א מתיישב על הלב'דיגע סארט הסברה. פשט איז אזוי, ווען ער ווערט אויסגעהיילט, א האנט וואס איז קראנק, א האנט וואס ווערט צוריק געזונט, דעמאלטס וואלט מען נישט געקענט תובע זיין אין בית דין. קענסט אים נישט תובע זיין, ווייל ס'איז נעלם געווארן די הפסד, ס'איז שוין נישט דא. וואלט געווען א צד, אז יעדע מאל ס'איז דא א הפסד, איז די גאנצע פחת, איז די נקודה איז אז ער איז פחת, איך קוק נישט א האנט א פוס, איך קוק אויף ערך, ווייל דאס איז א שור. יעצט אויב ער איז געווארן ווערט מער, ס'איז נעלם געווארן, וואס קען איך טון, ס'איז נעלם געווארן. אויף דעם זאגט די גמרא, דאס זאגט רש"י, לו יצוייר טאקע אז ער וואלט נישט געקענט ווערן מער 800 וואלט טאקע געווען אזוי. ס'איז אמת, ס'איז אמת סברא, ס'איז נעלם געווארן די הפסד. אבער אויב ס'איז דא שיריים פון יענעם הפסד מצד אז ער וואלט געקענט ווערן 800, איז אויף אזוי ווייט קען איך עס נישט נוצן די טענה אז איך אז נישט דא תובע זיין אזוי ווי תוס'. אבער דאס איז די סימן, דאס איז טאקע דער סימן אז דער היזק איז נישט נעלם געווארן. אז ער איז נישט נעלם געווארן, צאל מיר דיינע 25. דאס זאגט רש"י. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. איז דאס איז די טייטש נותן כשעת הנזק, ס'הייסט ער דארף געבן זיינע 25. זאגט ווייטער די גמרא כיחש, לאמיר זאגן אז די ניזק איז געווארן נאך ווייניגער, ס'איז געווען אנהייב א קליינע הפסד פון 50, אבער ס'איז ס'איז האט אזוי, כיחש מחמת המכה, רש"י זאגט הידרדר ממש מחמת המכה, און יעצט איז די גאנצע היזק סאך מער פון די שעת הנזק, איז ער מוז אים געבן אזוי ווי די גאנצע העמדה בדין. און די גמרא פירט דאס אויס ווייל ס'איז מחמת המכה, איז די לשון הגמרא אויף די טענה איז קרנא דתורך כבירא ביה, דיין קרן איז, ליידער ס'איז אזוי ווייטאגליך עס צו איבערזאגן אבער עס איז די אמת, אמאל אז איינער איז געטשעפעט געווארן ווען ער איז געווען יונג וכדומה אזעלכע סארטן זאכן, און נאכדעם ער זאגט אים די הרס איז דא, דער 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 גיפט וואס דו האסט אריינגעלייגט אין אים באגלייט אים, ס'איז איז אלעס איז צוליב דיר, איז כשעת העמדה בדין. זאגט איך וויל נאר מ'זאל באמערקן, די ערשטע חלק פון די ברייתא איז זיך סותר איינע מיט די צווייטע. איך זאג עס ווייל די גמרא וועט מ'עס מוזן וויסן פאר די המשך, זאל מען עס יעצט ביי די ווען ס'איז געווארן ווערט מער, האסטו נישט געקוקט כשעת העמדה בדין. דאס געזאגט, עס האט נישט קיין קשר, קוק צוריק די סעקונדע וואס איז געשען, צאל אים זיינע 25, אלץ וואס איז געשען נאכדעם לא קשור. ביי פחת האסטו יא געזאגט אז ס'איז קשור. און די סיבה איז, לאמיר עס אויסרעדן כדי מ'זאל פארשטיין די המשך הגמרא. פארוואס דא גיי איך כשעת העמדה בדין און דא גיי איך נישט כשעת הנזק? מ'האט אזוי לאנג פארברענגט אז מ'האט נישט באמערקט אז ס'איז געווען איין שורה דא און ס'איז געווען א סתירה איינס מיט די צווייטע. ווען ס'ווערט מער גיי איך כשעת הנזק, אז ס'ווערט ווייניגער גיי איך כשעת העמדה בדין. און די סיבה איז, אזוי ווי מ'האט דא צוזאמען אויסגערעדט, ווייל דאס וואס איז געווארן ווערט איז נישט געווען צוליב די מכה. איז אויב אזוי איז ס'טאקע לא קשור. דו צאלסט דיינע 25, דאס איז געווארן פחת איז יא געווען צוליב די מכה, אויב אזוי גייט מען כשעת העמדה בדין. זאגט די גמרא, נאכדעם דא נאך איין שטיקל, אז שבח מזיק איז פון דא און ווייטער שטימט נאר ביי א תם, ביז יעצט איז געווען סיי ביי א תם סיי ביי מועד, ס'איז נישט מעלה ומוריד, ווייל ס'איז געווען זאכן וואס האט פאסירט צו די ניזק, אז די ניזק ווערט מער אדער ווערט ווייניגער איז דאס נישט נוגע צו דער מענטש דארף צאלן חצי, צו צו ער דארף צאלן נזק שלם, ס'איז זאכן וואס האט פאסירט צו די ניזק, פון דא און ווייטער רעדט מען וואס איז געשען צו די שור המזיק, דאס איז נישט קשור צו מועד, דאס פאסט נאר ביי א תם וואס צאלט מגופו. זאגט מען אז אויב ס'איז די מזיק געווארן ווערט מער נותן לו כשעת הנזק, דאס הייסט אז די ניזק קען נישט זאגן גיב מיר חלק שמינית שבו, ווייל ברשות ס'איז דא א צד אז די ניזק קען זאגן איך וויל האבן מער, פארוואס? ווייל דעמאלטס ווען ס'האט מזיק געווען איז די חלק וואס איז מגופו איז געווען א אכטל, יעצט אז ער געווארן ווערט סאך מער, איז מיין חלק האט אויך נשבח, דאס וואלט געווען גוט, דאס האט אזוי, שותף, לויט רבי עקיבא, וואס מ'האלט הוחלט השור, וואלט אים טאקע געפאסט אזא סארט סברא, נאר די ברייתא גייט נישט ווי אים, זיי קענען שוין האבן אזא טענה, וויפיל האט מען, וויפיל געלט דארף איך דיר צאלן, דעמאלטס דאס צאל איך. כיחש, אויב די מזיק געווארן ווייניגער, איז איז כשעת העמדה בדין, און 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 מ'גיט אים א חלק שמינית שברשותו כיחש, און דאס איז טאקע א אמת'ע סתירה. דאס איז נישט מובן, ווייל דאס איז דאס איז א סתירה בשמו רבי עקיבא. ווייל איך פארשטיי זייער גוט דער חלק אויב מען גייט אזוי די שיטה פון רבי עקיבא, אז זיי זענען שותפים, איז ביידע פארלירן, די ניזק האט פארלוירן זיין חלק אויך. איז די גמרא, דאס איז די גמרא'ס ערשטע קשיא, דאס הייסט מען גיבט זיך ערשט אפ מיט די לעצטע שורה. ווען א מזיק, די שור וואס האט מזיק געווען איז געווארן ווייניגער ווערד, איז געווארן מער ווערד ביז פון די היזק ביז שעת העמדה בדין, לכאורה ס'תונה בשמו רבי עקיבא, ווער דארף נושא נושא בעול זיין אינעם הפסד, אדער אינעם רווח? זאגט די גמרא, אמר מר, שבח מזיק, דו האסט יעצט געזאגט די לעצטע שורה שבח מזיק נותן כשעת הנזק, מני רבי ישמעאל, דאמר בעל חוב הוא, ס'איז נישט אז דאס איז די ניזק'ס אליינס, זיי זענען נישט קיין שותפים, וזוזא דמזיק ליה, קוק איך נישט וואס איז געשען, נאר איך קוק שעת הנזק, אימא סיפא כיחש כשעת העמדה בדין, פארוואס? ווייל זיי זענען שוין שותפים פון די ערשטע סעקונדע, הא תני רבי עקיבא, דאמר שותפין נינהו. ענטפערט די גמרא, רישא רבי ישמעאל וסיפא, רישא רבי ישמעאל וסיפא רבי עקיבא, זאגט די גמרא לא, כולה רבי עקיבא היא. אה, לאמיר פארשטיין, אויב מ'גייט ווי רבי עקיבא, זענען זיי געווארן שותפים תיכף, איז די סיפא גוט. וואס איז די סיפא גוט? ס'איז געווארן ווערט ווייניגער, ביידע דארפן פארלירן, וואס זאל מען טון? איי ביי די רישא פארוואס האסטו געזאגט אז אויב ס'ווערט מער, פארדינט נישט די ניזק, פארוואס זאל נישט די ניזק פארדינען? די ניזק זאל פארדינען, ס'איז געווארן ווערט מער, ס'איז ממש מניות. פשט איז, ס'איז געווען א גוטע השקעה, יעדע איינער, דאס דאס א שמינית איז געווארן די איינע, און ס'האט אנגעהויבן וואקסן, פארוואס באקומט נישט א ניזק לפי ערך ווייטער א שמינית? ענטפערט די גמרא, הכא במאי עסקינן כשפיטמו. דאס האט נישט געהאט צו טון ווייל די פרייז איז ארויף. די מזיק איז געגאנגען און געגעבן צו עסן, די ניזק קען נישט פאדערן צו נעמען רווחים פון דעם וואס דער מזיק האט אליינס משקיע געווען. זאגט די גמרא אי כשפיטמו, אימא רישא שבח ועמד על ד' מאות זוז, נותן לו כשעת הנזק. אויב די מעשה איז געווען אז ס'איז געווארן ווערט מער צוליב אים אליינס, איז גיי צוריק צו די רישא. דאס הייסט די ניזק, לכאורה שיבח איז די זעלבע סארט ווייל מ'רעדט די זעלבע ברייתא. וואס איז אז די ניזק ווערט שעובד אז ס'איז געווארן ווערט מער ווייל די ניזק האט עס געלייגט מער שיבח ועמד על ד' מאות זוז נותן לו כשעת הנזק. איז אי כשבטמו צריכא למימר, אויב מען דערמאנט זיך וואס דער עולם האט זיך דא געדונגען פריער, די נושא דא איז, סאו די מזיק דארף, די מזיק וויל זאגן, איך זאל נישט דארפן צאלן מיינע 25 זוז, ווייל קוק, קוק ניזק, די אייבערשטער האט דיר צוריק געצאלט, די הפסד איז נעלם געווארן, ס'וואלט געווען א הוה אמינא אז די מזיק קען טענה'ן, איך וויל גארנישט צאלן, ווייל קוק, ממש באשערט, ס'איז געווארן ווערט 400. די ניזק זאגט, ס'איז דיינע תפילות אבער ס'איז מיינע מעשים טובים, איך איך האב מפטם געווען. אי כשבטמו צריכא למימר, אמר רב פפא, רישא משכחת לה בין דפיטמה פטומה בין דשיבחה ממילא. דאס הייסט, מ'וועט איינזעצן די גאנצע ברייתא, די רישא רעדט זיך אויף אלע אופנים, אוודאי ביי פיטמא איז נישט דא קיין חידוש, די חידוש איז טאקע דער מיט די אנדערע האלבע, ואיצטריך לאשמועינן דהיכא דשיבחה ממילא נותן לו כשעת הנזק. אין אנדערע ווערטער, די הלכה פון די רישא איז ריכטיג ביי ביידע אופנים, נאר ביי איינע פון די אופנים איז דאס פשוט, בסדר, פאר דעם זאג איך דיר א דין כללי וואס איז נוגע אלעמאל, ווייל ביי א חלק פון די ציורים איז דא א חידוש, ביי די חלק וואס די ניזק האט עס נישט געטון אליינס, האט מען פריער גערעדט, ליגט א שטיקל חידוש אז די מזיק קען זיך נישט פטר'ן, אבער ס'רעדט זיך אויך כשפיטמו. נאר דארט נישט דא קיין חידוש. סיפא לא משכחת לה אלא כשפיטמו. און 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 די סיפא איז טאקע נאר אויף איינע פון די ציורים, און אויף די אנדערע ציור שטימט נישט די דין פון די סיפא, אבער מ'קען שוין נישט פרעגן א קשיא אז ס'רעדט זיך נישט אויף די זעלבע ציורים. די רישא רעדט זיך אויף אלע ציורים, די סיפא איז נוגע אויף איינע פון די אופנים. וואס איז שוין בעצם אויך אין די רישא. די צווייטע חלק, די גמרא פירט אויס מיט א זאך וואס מ'האט אויסגערעדט אביסעלע בעל פה אויף אידיש. אז אנהויב די ברייתא איז געשטאנען אז כיחש, אויב די ניזק איז געווארן ווייניגער, דארף די מזיק צאלן כשעת העמדה בדין. אנטשולדיגט, אז די ניזק איז געווארן ווערט ווייניגער. די, מ'האט גערעדט אז דאס איז געווען מחמת המכה. דאס איז געווען יענע יענע שורה, פאר דעם האט מען עס דעמאלס געזאגט ווייל מ'זאל קענען צוריק גיין צו דעם. אז די ניזק איז געווארן ווערט מער, דאס איז לא קשור צו די מזיק. די מזיק קען נישט פארדינען פון דעם. אז די ניזק ווערט ווערט ווינציגער, או, יעצט רוף איך שוין יא די מזיק, און איך הייס אים צאלן פאר אלעס. פרעגט זיך די שאלה, איך האב געמיינט אז וואס פאסירט נאכדעם איז נישט נוגע, דאס זאגט די גמרא דא, כיחש דארף די מזיק זיך אונטערנעמען צאלן מער כשעת העמדה בדין, פרעגט מען כיחש מחמת מאי, אילימא דכיחש מחמת מלאכה, אויב וואס איז געשען איז אז די ניזק האט אנגעהויבן ארבעטן מיט זיין דאס, איז לימא ליה את מכחשת ואנא יהיבנא, דו האסט עס געמאכט ווערט ווייניגער, און וואס ווילסטו איך זאל דיר דעקן יעצט? אמר רב אשי דכיחש מחמת מכה, און דאס איז טאקע די טענה וואס די ניזק קען האבן צו די מזיק, דאמר ליה קרנא דתורך קבירא ביה, וואס איז אלץ מחמת המכה. זאגט די הייליגע משנה, שור שוה מאתים, שנגח שור שוה מאתים, ואין הנבילה יפה כלום. איז ווי זאגט מען, מען הייבט אן א חשבון מיט קינדער הייבט מען אן מיט גרינגע ציורים, ער ווערט 200, ער איז ווערט 200, נוגח געווען, והצליח צו נעמען א שור וואס איז געווען ווערט 200, אפס, גארנישט. אמר ר' מאיר, על זה נאמר, ומכר את השור החי וחצו את כספו. ער זאגט ממש, האסט צוגעטראפן א פסוק אין דער תורה, ווייל וויבאלד דער מזיק איז אויך ווערט 200, זייער גוט, פארקויף אים, וחצו וועט זיין פונקט, הונדרעט פאר אים און הונדרעט פאר אים, עס איז ממש געוואלדיג. זאגט די גמרא, אמר ליה רב יהודה, יא, פארוואס זאגט ער על זה נאמר? ער מיינט על זה נאמר צו זאגן אזוי, נישט אין יעדע ציור שטימט עס פונקט, ווייל לאמיר זאגן דער מזיק איז ווערט 800, עס איז נישט וחצו את כספו. ווען האב איך א ציור וואס עס שטימט, עס שטימט זייער גוט מיט אזא ציור. דאס וועט זיין, אוודאי די דין וועט זיין אלעמאל אז מען גיט חצי נזק, אבער די ציור פון די תורה איז ממש אזא ציור, אז ס'קומט אויס אז חצי נזק פון דעם ניזק איז פונקט האלב וואס דער מזיק איז ווערט. אמר ליה רב יהודה, האט רב יהודה געזאגט אזוי, דו ווילסט וויסן צו די הלכה וואס דו זאגסט איז ריכטיג, וכן הלכה. אוודאי, די הלכה איז טאקע אזוי, אבער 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 די פסוק שטימט נישט, זאגט ער. זאג מיר נישט אז עס שטימט אין פסוק, ווייל קיימת ומכר את השור החי, וחצו את כספו, אבער ולא קיימת וגם את המת יחצו. שטייסטו מיר, האסט מיר געזאגט איין האלבע פסוק, און דו האסט מיר געזאגט כפתור ופרח, ווארט פאר ווארט אין די פסוק. דער פסוק האט א המשך, וגם את המת יחצו. דאס מיינט אז דער פסוק רעדט אויף א ציור וואס האט עפעס א שטיקל רווח, עס האט א שטיקל ערך, און מען נעמט דעם ערך און מען האנדלט מיט דעם, האלב פאר אים, האלב פאר אים. דער פסוק רעדט אז די מת האט יא ערך, דו האסט געגעבען א ציור אז די מת אפס, וואס איז וגם את המת יחצו? פאר דעם זאגט ער, ואיזה זה, וואס רעדט דער פסוק? דער פסוק רעדט א אנדערע ציור, שור שוה מאתים שנגח שור שוה מאתים, והנבילה יביא חמישים זוז, 150 איז די נזק, די נבילה איז ווערט נאר 50. וואס דעמאלטס, שטעל אפ פאר מען גייט ווייטער, וויפיל איז די מזיק ווערט? 200. ריכטיג? וויפיל איז די מת? די מת איז ווערט 50. יופי, האב איך 250. כ'האב א חי מיט א מת דא. כ'האב א חי מיט א מת. וויפיל ערך האב איך נאך געבליבן? וויפיל ערך האב איך געבליבן דא? 250. 200 דא, 50 דא. א מינוט. יעצט, קענסט עס רעכענען ווי דו ווילסט, מען רעכנט עס אזוי. כ'האב 200 מיט 50, ווייל די תורה זאגט, נעם די 250 און טיילט זיך. וויפיל 250 וואס מען טיילט זיך? 125 מיט 125. דאס איז דא נעם 125. און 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 דאס איז מען צוטיילט 100 125 אט אזוי דא נעם 125 און דא נעם 125 וואס גייט פאסירן אז דער ניזק גייט בלייבן מיט א נאך אלעס מיט א הפסד פון 75 דאס הייסט די נזק איז די גאנצע געווען 150 אבער נאכדעם וואס ער האט צוריק באקומען 125 איז ער געבליבן ער האט געהאט 200 אנהייב און ער איז געבליבן מיט 50, אנטשולדיגט, מען ווערט פארטומלט ווייל מען טראכט אז די נזק איז געווען 150, דארטן ווערט מען פארטומלט. יא, אבער איך זאג אזוי, האסט אנהייב געהאט 200, און נאכדעם ביסטו געבליבן מיט 125, איז דיר געבליבן א הפסד נאר 75 פעלט. זאג איך דיר, פארוואס זאל מיר פעלן 75? זייער גוט. ווייל פריער די גאנצע נזק איז געווען 150, ווייל די נבילה איז געווען אמאל ווערט 200 און נאכדעם 50, איז די נזק געווען 150, ביסטו געבליבן מיט א נזק פון 75, און ער איז געבליבן אז ער האט געצאלט 75, ווייל ער איז געבליבן מיט 125. קומט אויס ביידע האבן זיך געטיילט מיט דעם חי, ביידע האבן זיך געטיילט מיט דעם מת, און ס'איז אויסגעקומען חצי נזק. איז מען דארף מדגיש זיין, נישטא קיין ויכוח אין הלכה. האסט נישט פארשטאנען ווי מען זינגט דאס און ווי מען רעכנט דאס, מען צאלט חצי נזק. מען צאלט חצי נזק. נאר, ס'איז דא א נפקא מינה אין הלכה וואס די גמרא גייט אויסרעדן, אבער בינתיים מצד די משנה אליינס איז אויך דא א נפקא מינה ווי מען טייטשט דעם פסוק. ערשט אין דעם פשוטו של מקרא ווי מען טייטשט דעם פסוק, איז ער זאגט, דער פסוק רעדט נישט וועגן דיין ציור, דער פסוק רעדט וועגן די ציור, און מען גיבט זיך אפ אין די סוגיא אויך צו פארטייטשן ווי וועט רבי יהודה זאגן וגם את המת יחצו. ווי וועט ר' מאיר דאס טייטשן? זאגט די גמרא תנו רבנן, שור שוה מאתים שנגח שור שוה מאתים והנבילה יביא חמישים זוז, דאס איז די ציור וואס ר' מאיר האט געזאגט, די ברייתא איז פשוט איבערגעקערט, מען הייבט אן פון די סוף און מען גייט צו רבי יהודה, איז זה נוטל חצי החי וחצי המת וזה נוטל חצי החי וחצי המת וזהו שור האמור בתורה דברי רבי יהודה, אין אונזער משנה האט אויך רבי יהודה דאס געזאגט אבער אונזער משנה איז געווען די צווייטע האלבע משנה, ר' מאיר אומר אין זה שור האמור בתורה. אה, איז דא, די שורה איז א חידוש אין די ברייתא. פריער האט רבי יהודה געשריגן צו רבי מאיר אין זה שור האמור בתורה. יעצט שרייט רבי מאיר צו רבי יהודה אין זה שור האמור בתורה, אבער די די קושיא דא איז אז די גמרא רעדט נישט אויס פארוואס. פריער האבן מיר פארשטאנען, ס'קען נישט זיין די תורה רעדט וועגן דיין ציור ווייל ס'שטייט וגם את המת יחצון, אבער דא אדרבה רבי מאיר שטימט דאך אזוי גוט, רעדט אויס די ראב"ד אז די סיבה וואס ס'קען נישט זיין איז ווייל ווען די ניזק האט עפעס א ערך איז קומט אויס אז מען נעמט דעם ניזק און נאכדעם פון דעם מזיק צאלט מען נאר וואס מען דארף צולייגן, די ערשטע זאך נעמט די ניזק דעם מת, המת יהיה לו, און נאכדעם וואס נאך דארף איך דיר צאלן, איך צאל דיר צו, אויב איז אבער די תורה רעדט קומט אויס אזוי, און אויף אזא סארט ציור, אנטשולדיגט, און אויף אזא סארט ציור קומט אויס אז דער ניזק באקומט נישט א פולע האלבע פון די חי, ווייל ער האט שוין באקומען די נבילה, און יעצט באקומט ער נאר אביסל פון דעם חי וויפיל ער דארף משלים זיין ס'זאל אנקומען צו חצי, און די תורה זאגט דאך וחצו את כספו, פאר דעם האט ער געוואלט לערנען זיין וועג, אלא שור שוה מאתים שנגח לשור שוה מאתים ואין הנבילה יפה כלום, ועל זה נאמר ומכרו את השור החי וחצו את כספו. דאס איז אויך אין נבילה יפה כלום, מיר קענען נעמען די גאנצע האלבע פון דעם חי. נאר וואס, עסטו מיר פרעגן די גרויסע קשיא, זאגט ר' מאיר, וואס טו איך מיט וגם את המת יחצון? דאס איז דאך געווען די קשיא פון די משנה, אלא מה אני מקיים וגם את המת יחצון, פחת שפחתו מיתה מחצין בחי. דאס הייסט אז די נבילה איז דאס איז נישט, קוקט אריין אין רש"י ווי רש"י טייטשט די ווערטער, כלומר נבילה לא שייכא גבי מזיק כלל, אלא שמין את הנבילה כמה פחותין דמיה עכשיו משור שהוא חי, ונותן לו מזיק חצי הפחת. ס'איז נישט די טייטש אז באמת מען טיילט זיך אין דעם גופה. ס'מיינט נישט כפשוטו וגם את המת יחצון, מ'נעמט די נבילה און מ'צעטיילט עס צו צוויי, נע, נבילה לא שייכא גבי מזיק כלל! רש"י די ערשטע פאר ווערטער טייטשט וואס נישט. מ'זאגט נישט גם את המת יחצון די מזיק נעמט א האלבע מת, נע, נבילה לא שייכא גבי מזיק כלל, אלא שם את הנבילה כמה פחותין דמיה עכשיו משעה שהוא חי, ונותן חצי הפחת, אין אנדערע ווערטער, יא, איך טייטש אויף גם את המת יחצון אז מ'זאל קוקן וויפיל איז די, מ'זאל קוקן וויפיל איז די הפסד, און די מת העלפט מיר זען וויפיל איז דעם הפסד, ווייל איך דארף זען וויפיל ער איז ווערט צו פארשטיין וויפיל איז די הפסד. זאגט די גמרא מכדי בין ר' מאיר ובין ר' יהודה האי 125 שקל והאי 125 שקל. למעשה נעמען 125, מ'קען עס זאגן מ'נעמט האלבע נבילה האלבע חי, מ'קען זאגן מ'נעמט די גאנצע נבילה און אביסל פון דעם חי, אבער מאי בינייהו? ס'איז נישט קיין נפקא מינה. אמר רבא, איך וועל זאגן וואס די חילוק איז. פחת נבילה איכא בינייהו, דאס מיינט, אויב די נבילה איז געווארן ווערט ווייניגער משעת מיתה ועד שעת מכירה, אנהייב דף ט' האט מען שוין געלערנט דער מושג, ס'האט אנגעהויבן ווערן ווייניגער די נבילה. איז לויט ר' מאיר וואס זאגט אז ס'איז נישט שייך אז די מזיק האט גארנישט מיט די נבילה, ווייל ס'גייט צו די ניזק, איז די פחת גייט צו די ניזק. ר' מאיר האט געלערנט אז די מזיק נעמט נישט גארנישט פון די נבילה, די נבילה איז די ניזק'ס, איז פחת נבילה דניזק הוי. רבי יהודה סבר מען טיילט זיך ביידע, איז פחת נבילה דמזיק הוי פלגא, דאס מיינט ער דארף זיך אויך איינטיילן דעם היזק ווייל מען צעטיילט פיזיש דאס מיט דעם. אזוי האט די גמרא געזאגט אין דף ט', ווער זאגט ווער דארף זיך, וועל איך דיר זאגן פארוואס, ווייל דא וויל די גמרא בעצם דן זיין אין תשלום, קען זיין אז דאס איז אויכט א חילוק, אבער דא וויל מען ווייזן וואס איז די חילוק אין די צאלן, זאגט די גמרא אין געלט קען עס מאכן נפקא מינה, אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט אם כן, מצינו דרבי יהודה, מיר גייען נאך דף לד עמוד ב', תם חמור ממועד, די גמרא פרעגט, לויט די גאנג קומט אויס אז תם איז מער חמור ווי א מועד, וואס הייסט? קוקט אריין אין רש"י, אין רש"י אויבן, דלגבי מועד, אמרינן פרק קמא בעלים מטפלין בנבילה, דאס איז די מסקנא דכתיב והמת יהיה לו לניזק. וואס זאגט רבי יהודה ביי אונז אז ביידע אז אז. אז אז דאס האט מען געזאגט אז ביי א תם איז ביידע זענען באלעבאס, ביידע זענען די פחת, קומט אויס אז תם איז מער חמור, יא, איז איז קומט ווי קען זיין ביי תם האט מען מער מחמיר געווען אז די מזיק דארף פארלירן, ס'הייסט די די זייער א פשוטע קשיא. ביי מועד זאגט מען אז די ניזק נעמט די גאנצע פחת, די אלעס איז די ניזק, און דארט דארף זיך די מזיק משתתף זיין בצער, א תם דארף זיך די מזיק משתתף זיין בצער און ביי מועד נישט, ביי מועד שטייט אז די אלע הפסדים איז פון די ניזק, נישט נאר בעלים מטפלין נאר נאר די פחת אלעס איז פון די ניזק, וכי תימא הכי נמי, אפשר אפשר יא, אמאל טרעפט מען אז תם איז מער חמור ווי מועד, ווייסט פארוואס? כדתנן, וואו האט מען עס געלערנט לגבי אויב א מענטש האט געמאכט נאר א שמירה פחותה, שטייט אויב איז געמאכט א קליינע שמירה, ביי מועד העלפט עס ביי תם נישט, אזוי דארט רבי יהודה אומר תם חייב ומועד פטור ביי א קליינע שמירה, האט מען געטראפן עס איז דא א תקדים אז א תם איז מער חמור ווי א מועד, זאגט די גמרא, אימור דשמעת ליה לרבי יהודה, ווען האט מען געהערט אז א תם איז, עס איז דא זאכן וואס א תם איז מער חמור לענין שמירה, איז א גזירת הכתוב, דכתיב וקראו אויף אזא סארט אופן אז עס איז דא א גרעסערע חיוב שמירה ביי א תם, אבער לענין תשלומין מי שמעת ליה, וויפיל מען צאלט איז דאך קלאר אז ביי, ס'קען נישט זיין אז מען צאלט מער ביי א תם ווי ביי א מועד ווייל אין הלכות תשלומים איז ברור אז מועד איז מער חמור והתניא רבי יהודה אומר, מען האט דאך קלאר געלערנט אז רבי יהודה האט געזאגט יכול שור שווה מנה, הונדרעט זוז, שנגח שור שווה חמש סלעים, דאס הייסט אז דער ניזק איז געווען ווערט צוואנציג זוז, א סלע איז פיר זוז, פינף מאל פיר איז צוואנציג. ער איז געווען ווערד נאר צוואנציג, די מזיק, איך קען שוין פארשטיין פארוואס די מזיק האט געטראכט אז ער קען אים איבערטרעטן, אזוי ווי אמאל א נהג משאית וואס קריגט זיך מיט א קליינע אוטעלע דארטן, ער שפירט אז ער איז געווען ווערט הונדרעט, די ניזק איז געווען ווערט צוואנציג, והנבילה יפה סלע, דאס הייסט אז די נזק איז געווען זעכצן זוז, ווייל ס'איז געווארן ווערט פון צוואנציג פיר. ס'איז געווארן ווערט נאר פיר, איז די נזק איז זעכצן, עס שטייט אזוי, זה נוטל, ס'איז געווען א הוה אמינא, זה נוטל חצי החי וחצי המת, צוויי און פופציג, יא? חצי החי איז פופציג, ווייל די מזיק איז ווערט הונדרעט, ער נעמט צוויי און פופציג, ער נעמט צוויי און פופציג, וזה נוטל חצי החי וחצי המת. קומט אויס אז דער ניזק קומט אין שול און ער זאגט איך האב א מעשה פון ר' מיילעך בידערמאן, וואס איז געווען איז אז מיין מיין ס'איז געווען ווערט שור צוואנציג זוז. דער שור האט אים געשטויסן, פרעג אים נישט קיין קשיות, בגימטריא בן, ס'איז געווארן ווערט 52, אזוי איז געווען די סוף פון די מעשה, איך בין ארויס מיט 52 זוז. זאגט די גמרא, ס'וואלט געווען אזא הוה אמינא ווייל חצי החי וחצי המת וואלט איך טון. אמרת, ס'קען נישט זיין, ווייל וכי מועד למה יוצא להחמיר עליו או להקל עליו, הוי אומר להחמיר עליו, ומה מועד אינו משלם על מה שהזיק, תם הקל לא כל שכן. רבי יהודה רעדט אויס, אז ווען איינער לערנט די פסוקים וחצו את החי וחצו את המת, קען איינער מיינען אז מען קומט צו אז ביי א תם, איך ווייס נישט, האלב פון דעם און האלב פון דעם. זאגט אבער ס'קען דאך נישט זיין. פארוואס קען עס נישט זיין? ווייל ס'וועט אויסקומען אז ביי מועד צאלט מען נאר וואס מ'האט מזיק געווען, אבער אויב דו ביסט זוכה אז א תם שטויסט דיין שור, דעמאלס אין גבול, כ'מיין ס'קען זיין א מזיק וואס איז געווען מער טויזענט. עס קען נישט זיין, פארוואס? ווייל א תם קען נישט זיין מער חמור ווי א מועד. אויב אזוי קומט דאך אויס אז לגבי תשלומין קען נישט זיין אז תם איז מער חמור ווי מועד. ווי קען רבי יהודה זאגן אז לגבי פחת נבילה, ביי א מועד איז די גאנצע צו די ניזק, און ביי א תם טיילן זיך די מזיק דארף נעמען א חלק, קומט דאך אויס אז א תם איז מער חמור. אלא אמר רבי יוחנן, די חילוק צווישן רבי מאיר מיט רבי יהודה איז נישט ביי פחת נבילה. נע, אז ס'איז נפחתה איז אזוי ווי ביי מועד איז עס לניזק, מ'לערנט דאך אויס והמת יהיה לו, די גאנצע פחת גייט פאר די ניזק אלעמאל. דא מוז זיין די גאנצע מחלוקת איז נאר לגבי שבח נבילה, אלא אמר רבי יוחנן שבח נבילה איכא בינייהו דמר סבר דניזק הוי, אז ס'ווערט ווערט מער. איז דא קען מען זאגן אז די ניזק אז ס'איז געווארן ווערט מער, דאס איז די ניזק'ס רווח, די ניזק האט מרוויח געווען. פארוואס? די מזיק האט נישט פארדונען, די ניזק האט פארדונען. שבח נבילה די ניזק. אה, אה, וואס איין מינוט, מר סבר פלגא, וואס וועט מיינען אז מר סבר פלגא, אז די מזיק באקומט א חלק? יא, אבער ער באקומט נישט רווח, ער באקומט אז ער דארף צאלן ווייניגער. אוי, איז די גמרא רעדט וועגן דעם. זאגט די גמרא, איך וועל דיר ברענגען א ראיה, איך וועל דיר ברענגען א ראיה אז רבי יהודה האט געהאלטן אז שבח נבילה גייט צו די מזיק, און די תורה זאגט וחצו את השור החי והמת לטובת פון די מזיק, קוק, קוק ווי רבי יהודה רעדט וועסטו פארשטיין אז די תורה האט דיר געוואלט זאגן אז אמאל די מזיק פארדינט. קוק, והיינו ווייל קוק, ס'דא א ברייתא וואס רבי יהודה זאגט אזוי, השתא דאמרת חתך רחמנא ליה דמזיק, דשקיל בשבחא, ממש ווארט פאר ווארט, יעצט אז מ'טייטשט די תורה אז די מזיק נעמט אויכט א חלק פון דעם שור המת, יכול וואלט געקענט זיין א הוה אמינא, אז שור שוה חמש סלעים, קוק א פארקערטע מעשה, די מזיק איז געווען ווערט צוואנציג סלעים, שנגח שור שוה מנה. האט זיך אנגעהויבן מיט א גרויסע שור, והנבילה יפה חמישים זוז, וואלט איך געמיינט זה נוטל חצי החי וחצי המת, וזה נוטל חצי החי וחצי המת, און די מזיק וועט היינט האבן אלעס צוזאמען 35, דאס הייסט אזוי, די די ער האט מזיק ער דארף צאלן צען פאר יענעם, ס'איז געווען די חצי, די נבילה איז יפה, די נבילה איז יפה חמישים זוז. איז איז די הפסד איז געווען 50 ווייל עס איז געווען אמאל ווערט 100 די העלפט איז 50 איז די יעצט בעצם דארף ער אים צאלן 50 איז ער נעמט חצי החי וחצי המת באקומט ער 25 פון די נבילה און ער באקומט און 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 די מזיק איז דאך ווערט די מזיק איז דאך ווערט 20 קומט דאך אויס אז ער באקומט האלב פון זיינע און האלב פון יענעמס. אה? ער צאלט צען, בלייבט אים 35, אט אזוי. ער בלייבט מיט 35, אמאל האט ער געהאט 20, יא, איז דער מזיק האט די מעשה צו דערציילן. אויף דעם זאגט די ברייתא, נע, אמרת היכא מצינו מזיק נשכר, שזה נשכר, ס'קען נישט זיין. ואומר, און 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 אויב אזוי וואס טוט מען? קען נישט זיין אז ער זאל פארדינען פון דעם. ואומר, און נאך א סיבה וואס ס'קען נישט זיין אויף אזא סארט, אז מ'זאל גיין מיט אזא סארט מושג, ווייל ואומר שלם ישלם בעלים משלמים, ואין בעלים נוטלים. ס'זאל גיין א צד אז מ'גייט מיט אזא סארט זאך, ניין, ווייל ס'שטייט אזוי. איז די גמרא ברענגט א ראיה אזוי, פארוואס וואלט געווען אזא צד? ווייל מען לערנט אפ אז שבח נבילה גייט פאר די מזיק, וואלט איך געמיינט אז עד כדי כך אז ער קען פארדינען, אויף דעם זאגט בעסער פארדינען נישט, ס'קען ברענגען זאלסט ווייניגער דארפן צאלן, אבער פארדינען נישט, אבער דו זעסט פון דא אז די מהלך פון די רבי יודא מיט רבי מאיר איז געווען וואס גייט שבח נבילה, פחת נבילה גייט זיכער פאר די ניזק, שבח נבילה איז געווען לטובת המזיק. יעצט איז געווען צוויי סיבות פארוואס זיי האבן געזאגט אזוי, ערשטנס ווייל היכא מצינו מזיק נשכר. און נאך ווייל ס'דא א פסוק שלם ישלם, מאי ואומר, וואס דארף מען האבן אויך א ואומר? זאגט די גמרא וכי תימא הני מילי היכא דאיכא פסידא לניזק. אפשר וואלט איך געמיינט אז ער קען נישט פארדינען אויב ביים סוף גייט פאר די ניזק האבן א פסידא. אבל היכא דליכא פסידא לניזק, לאמיר ברענגען נאך א ציור, וואס אפשר דארט מעג די מזיק יא פארדינען, ווייל ברוך השם די ניזק האט אויך נישט פארלוירן. ווען קען דאס, ווייל אין די פריערדיגע ציור, סוף כל סוף די ניזק האט פארלוירן ווייל ס'איז געווען ווערט הונדרעט, און ביים סוף האט ער נאר באקומען זעכציק, ער האט באקומען חצי החי וחצי המת. איז ער האט פארלוירן קענסטו נישט פארדינען אויף זיין חשבון, אבער לאמיר זאגן די ניזק גייט נישט האבן קיין פסדר, פארוואס קען נישט זיין די מזיק זאל אויך פארדינען, כגון שור שווה חמש סלעים, דאס דאס הייסט אז ס'איז צוואנציג זוז, שנגח שור שווה חמש סלעים, ביידע זענען צוואנציג זוז. שוין, מצא מין את מינו, נאר וואס איז געשען איז, אז והנבילה יפה שלושים זוז, דאס הייסט אזוי, נאר די נבילות דארף מען יעצט האבן אין די גאנצע מדינה, כך גזרה חכמתו יתברך, און די נבילה איז געווען א שפרינג בתור נבילה, נאר די נבילות זענען ארויף, און נבילה איז יעצט ווערט דרייסיג זוז. שקיל נמי מזיק בשבחא, איז וואלט איך געמיינט ס'איז דא צען זוז וואס מ'האט משביח געווען, איז די צען זוז, די מזיק נעמט פינף, און ער נעמט פינף, און מ'זאגט ער זיך איין. ער נישט קיין. ער האט אזוי, ער איז א משביח, וואס הייסט? דער אייבערשטער נוצט אים צו מאכן אז יענער זאל משביח, ווייל נאר די נבילות זענען ארויפגעגאנגען. זאגט ער אזוי, איך בין א שותף אין דעם די השקעה דא, איז צוואנציג איז דאך געווען אלעמאל דיינע, ס'איז דא נייע צען, פופציג פופציג, איז פינף, דו וועסט האבן 25, איך וועל האבן 25. אויף דעם האט מען געקומען זאגן אז אפילו ווען ס'איז נישט דא קיין ווייטאג פאר דעם ניזק, איז דעמאלטס אויך קען נישט די מזיק נעמען, ווייל ואומר, פאר דעם האב איך געזאגט, שלם ישלם בעלים משלמים ואין בעלים נוטלים. שוין, איז זייער גוט אז זיי דינגען זיך בשבח נבילה. אמר רב אחא בר תחליפא לרבא, אם כן מצינו לרבי יהודה, תם משלם יותר מחצי נזק. ער זאגט, אויב ער פרעגט אזא סארט קשיא, אויב מיט די גאנצע דרשה וואס דו האסט געזאגט אז רבי יהודה לערנט נישט פחת שפחתה מיתה מחצה בחי, נאר וואס? מען צאלט באמת די, מען צוטיילט באמת די, אז אויב די נבילה איז געווארן ווערט אביסעלע מער, וועט די מזיק, וויפיל ער נעמט נישט מער, וויפיל ער פארדינט נישט, איז אויב ס'איז דא שבח נבילה, דארף ער נישט צאלן די פולע חצי נזק. נו, איז א. ניין, נישט נישט אויף דעם ציור פרעגט די גמרא. די די גמרא פרעגט אויף אט אזוי. ביי דאס הייסט אזוי. ר' מאיר האט געהאט געלערנט אז מען רעכנט נאר דעם חלק וואס איז געווארן חלוק, די די נבילה איז געווען ווערט 200 און היינט איז ווערט 50, וואס זאגט די תורה וגם את המת יחצון? תורה זאגט קוק וויפיל ס'איז ווערט יעצט וויפיל ס'איז געווען ווערט אמאל, און יעצט רעכן 150. אבער רבי יהודה האט נישט געלערנט אזוי, ווייל רבי יהודה האט געלערנט אז מען טאקע מאכט יא די נבילה מיט דעם דאס, קומט אויס אז ער האט געקוקט כאילו איך דארף צאלן האלב פון דעם, ס'איז געווען אמאל ווערט 200, האלב פון 200. זאגט די גמרא ער צאלט מער ווי חצי נזק, כן מצינו תם משלם יותר מחצי נזק, אויב די מזיק איז ווערט מער ווי דעם ניזק, וועט אויסקומען אזא סארט זאך, אזא סארט חשבון, רש"י מאכט דעם חשבון אז ס'וועט אויסקומען אזא סארט ציור. היכי דמי שור שווה נ' שנגח לשור שווה מ' והנבילה איז יפה כ' נעם אזא סארט ציור ווען קומט אויס והוי נזק כ' איז וואס די פלגא נזקא איז עשרה איז וכי פלגא חצי חי וחצי מת נוטל ניזק בחי כ"ה ובמת י' צוזאמען האט ער 35 נמצא מזיק משלם יותר מחצי נזק דבשלמא לרבי מאיר לא משלם אלא חצי מה שפחתה מיתה איך קוק נישט אויף קיין שום אנדערע זאך אבער דא ניין איך קוק איך טייל די חי איך טייל די מת ביים סוף האב איך געצאלט מער ווי חצי נזק ענטפערט די גמרא אית ליה לרבי יהודה פחת שפחתה מיתה מחצה בחי ענטפערט די גמרא פירט אויס והתורה אמרה מכר את השור החי וחצו את כספו ס'איז א פשוט'ע קשיא אויב מען צוטיילט האלב פון אים און האלב פון אים, אסאך מאל קומט מען צו אז מען צאלט, ווען די מזיק איז ווערט מער קומט מען צו צו א מער ווי חצי נזק, און די תורה זאגט אז מען צאלט נאר האלב, ענטפערט די גמרא אית ליה לרבי יהודה פחת שפחתה מיתה מחצה בחי, ער האלט אויך פון דעם אז מען גייט קיינמאל נישט צאלן מער ווי האלב. זאגט די גמרא מנא ליה, אבער פון וואו לערנט ער די הלכה? מוגם את המת יחצון, ווייל ר' מאיר, אזוי ווי ר' מאיר וואס ער האט געטייטשט די ווערטער אז מען דארף נאר געבן פחת שפחתה מיתה, ואף כרבי יהודה, לזה נוטל חצי החי וחצי המת וזה נוטל חצי החי וחצי המת, קומט אויס ער האט נישט פון וואו צו לערנען דער דין. ענטפערט די גמרא אם כן, ווען ס'זאל נאר זיין די תורה זאל זאגן אז מען נעמט האלבע חי און האלבע מת, נכתוב קרא ואת המת, מאי וגם, שמע מינה ביידע דרשות, שמע מינה תרתי. שוין.